วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning ladies and gentlemen distinguished guests media of the press and all the audience out there who are watching this live streaming My name is Thailand Microelectronic and this is my greatest honor to be the MC host for all of you along this informative event. Warmly welcome everyone to the first Thailand Microelectronic Design Symposium and Workshop. It is held in collaboration with National Research Council of Thailand called NRCT and Thailand Hubs of Talents in Microelectronic Design called THTMD.Of course, we are thrilled to have all of you right here with us today at King Mongkut's Institute of Technology, Lat Krabang. And as you know, this event is aimed to continuously share updated information, expand knowledge among parties, and also have connection in our networks. And this is all the reasons today.We are now in the opening session, and it is it's a very great pleasure to have Associate Professor Dr. Khomsan Malisi, President of King Mongkut's Institute of Technology, Lat Krabang, here on the stage for a welcoming speech for us today. So please give a big round of applause to Dr. Khomsan Malisi. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเรียนท่านประธานในพิธีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพกรรมการสภาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและประธานคณะกรรมการกำกับและติดตามการพิจารณาศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์วช.และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The First Thailand Microelectronic Design Symposium and Workshop ซึ่งงานนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีการออกแบบวงจรและวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนมาพูดคุยเสวนาถึงแนวโน้มของเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการออกแบบวงจรในประเทศไทยอุตสาหกรรมการออกแบบวงจรถือว่าเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันซึ่งการย่อขยายวงจรอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นวงจรรวมในปัจจุบันสามารถทำให้มีขนาดเล็กลงลดต้นทุนในการผลิตและมีประสิทธิภาพสูงในอดีตสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านทางกองทุน Japanese International Collaboration Agency หรือที่เราเรียกว่าไจก้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 เพื่อที่จะซื้อโปรแกรมอบรมและออกแบบและโดยเฉพาะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นสถาบันแรกๆเริ่มต้นที่มีการศึกษาออกแบบแล้วก็ผลิตนักศึกษาเพื่อที่จะไปสนับสนุนธุรกิจในเรื่องของไมโครอิเล็กทรอนิกส์ตลอดมาสำหรับกระแสเซมิคอนดักเตอร์ก็จะเป็นปัญหาทางภูมิภาคทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญสิ่งหนึ่งนะฮะโดยประเทศไทยภายใต้การนำของสำนักงานวิจัยแห่งชาติได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนและกระตุ้นการผลิตบุคลากรและส่งเสริมอุตสาหกรรมทางด้านการออกแบบผ่านทางศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศไทยสำนักงานวิจัยแห่งชาติซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานในครั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจึงมีความยินดีที่จะให้การสนับสนุนและความร่วมมือกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติในการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรด้านการออกแบบวงจรและหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างอุตสาหกรรมให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนในประเทศของเราต่อไปครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับดร.คมสันต์มาลีศรีด้วยค่ะขอเรียนเชิญท่านพักด้านล่างก่อนนะคะ Okay so thank you for a warm welcoming speech from Associate Professor Dr. Khomsan Malisi. So next please join me in welcoming Ms. Supaporn Chok Chalermwong, Director of Research and Innovation Fund Management Division 1 for reporting speech of the event. So please give a big round of applause. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ
เรียนท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพนะคะรองศาสตราจารย์คมสันมาลีศรีนะคะท่านอธิการสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะท่านศาสตราจารย์ชูกิจ ลิ้มปิจำนงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะดร.อดิศร เตือนตรานนท์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการบริหารโครงสร้างพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสวทช.ท่านผู้บริหารและตัวแทนภาคอุตสาหกรรมด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์ท่านวิทยากรคณาจารย์นักวิจัยและผู้เข้าร่วมประชุมและฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการทุกท่านค่ะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทุกท่านเนี่ยให้เกียรติมาเข้าร่วมประชุมและฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการออกแบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่1ในวันนี้นะคะตามที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะได้บริหารแผนงานการพัฒนาศูนย์กลางกำลังคนระดับสูง Hub of Talent แล้วก็ Hub of Knowledge นะคะโดยศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบวงจรไมโครอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นอีก1ศูนย์นะคะที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะคะรวมถึงการพัฒนากำลังคนและการสร้างเครือข่ายที่จะทำงานเชื่อมโยงกันระหว่างมหาวิทยาลัยนะคะสถาบันวิจัยภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะดังนั้นเพื่อให้เกิดการดำเนินงานอย่างบรรลุเป้าหมายนะคะในเรื่องของทางด้านวิชาการแล้วก็มีความสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศเราจึงกำหนดให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการขึ้นในวันครั้งที่1ขึ้นในวันนี้นะคะซึ่งรูปแบบของการจัดฝึกอบรมและก็ประชุมในวันนี้นะคะนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้ทุกภาคส่วนนะคะรับทราบถึงการขับเคลื่อนด้านการพัฒนากำลังคนด้านการออกแบบ IC ของประเทศไทยนะคะซึ่งบุคลากรที่มีสมรรถนะสูงและก็เป็นบุคลากรที่เป็นความต้องการของภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกนะคะสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะมีจำนวนทั้งหมด3วันนะคะซึ่งในวันแรกค่ะจะเป็นการสัมมนาและก็บรรยายทางวิชาการนะคะในเรื่องของการออกแบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์ส่วนอีก2วันนะคะจะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งทั้งจากทางภาครัฐและภาคเอกชนค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์นายแพทย์กิตติคุณสุทธิพรจิตมิตรภาพนะคะได้กล่าวเปิดงานและก็ให้ข้อแนะนำกับผู้เข้าร่วมงานดังกล่าวค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะค่ะขอเสียงประมือให้กับคุณสุภาพรโชคเฉลิมวงศ์ด้วยนะคะ อาจารย์คมสันนะครับมาลีศรีธนิการบดีนะครับท่านอาจารย์ชูกิจ ลิมปิจำนงนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสวทชนะครับท่านบริหารตัวแทนภาคเอกชนรวมทั้งแขกต่างประเทศนะครับ distinguished guests since there are so many Thais so I may speak in Thai first and then I will communicate with all of you in English later ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป้าหมายของเรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรือกสวซึ่งได้รับมอบหมายมาจากเรียกว่าสภานโยบายการดำเนินศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับพิสูจน์นะครับและใช้ความรู้ความสามารถของนักวิชาการไทยเรานะครับนะสร้างสิ่งดีๆให้ประเทศสิ่งดีๆว่าคงจะมีมากมายหลายอย่างด้วยเหตุนี้นะครับกสวจึงได้รับมอบหมายต่อว่าต้องเรียกว่าหา Product Champion ซึ่งจากเรียกว่าประเด็นต่างๆหลายนะนับร้อยนับพันนะครับเราก็เลือก Product Champion ออกมานะครับนะฮะอยู่ที่ประมาณ5เรื่องออกมาก็ขยายเป็น10เรื่องก็ต้องถือว่าเรื่องนี้นะครับหรือเรื่อง Microelectronics นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้รับการยอมรับนะครับ
จากเรียกว่าจากแวดวงทั้งวิชาการและแวดวงภาคอุตสาหกรรมว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยนะครับทำให้นะครับประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสิ่งสำคัญต่อมาคือว่าเราบอกว่าเราจะทำงานได้อย่างไรเพื่อเห็นแบบนี้นะครับผมเองนะครับหรือหลายๆท่านที่อยู่ที่นี้ก็จะพบว่าเราเนี่ยอยู่ในแวดวงวิชาการเรามีประเด็นปัญหาก็คือว่าบางครั้งบางขณะเนี่ยเราทำงานในเชิงวิชาการแต่ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องหรือหันไปดูภาคการผลิตว่าจริงแล้วเนี่ยภาคการผลิตต้องการอะไรนะครับอันที่สองคือเราเนี่ยไม่เคยสนับสนุนจนครบวงจรหมายความว่าเราสนับสนุนต้นทางนะครับคิดเรื่องใหม่ๆได้นะครับทำในใหม่ได้แต่กระบวนการในการทำซ้ำนะครับกระบวนการในการทำให้เกิดมาตรฐานกระบวนการในการให้เกิดการผลิตจนถึงการผลิตได้เนี่ยเราเนี่ยไม่เคยสนับสนุนแบบนั้นประการที่3คือเราสนับสนุนเรียกว่าเป็นรายโครงการมากกว่าที่สนับสนุนเป็นรายแผนงานการสนับสนุนเราก็เป็นการสนับสนุนแบบรายปีนะครับได้งบประมาณรายปีก็ให้เป็นรายปีมันทำให้การทำงานนี้ก็ไม่ต่อเนื่องนะครับอันสุดท้ายครับด้วยความจำกัดของงบประมาณเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์หลายอย่างที่ใช้ในการศึกษาวิจัยนั้นนะครับมีราคาแพงนะครับเราจะทำไงให้เกิดความคุ้มค่าด้วยเหตุนี้ครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นวันดีซึ่งผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างจะมีความสุขนะที่เห็นงานวันนี้เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์จะพูดถึงเหมือนกับว่าจาตุรงคสันนิบาตจริงมันมากกว่านั้นนะครับมันมีเหตุการณ์ที่รวมกันหลายเรื่องที่เกิดขึ้นอันดับแรกครับคือเหตุการณ์ในการที่เรารวมนักวิชาการนะครับนักวิจัยในด้านนี้ครับเข้ามาหากันทุกคนมาจากหลากหลายสถาบันทุกคนถอดหมวกสถาบันออกแล้วบอกมาทำงานร่วมกันพร้อมที่จะเรียกว่าเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับถ่ายทอดความรู้ซึ่งกันและกันซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่สถาบันการศึกษาแต่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับต้องเรียนครับเราก็ได้คุยกันมาตลอดภาคเอกชนมีส่วนร่วมมากภาคเอกชนที่ว่าเนี่ยทั้งในประเทศแล้วก็ภาคเอกชนต่างประเทศด้วยนะครับสิ่งต่อมาก็คือว่าผู้ที่บริหารจัดการงานนะครับผมก็ถือว่าอดีตนะครับก็เป็นตัวแทนของกสวก็ให้คอมมิตเมนต์ว่าจริงแล้วเนี่ยการส่งเสริมกลุ่มให้เกิดทำงานร่วมกันนะครับในเรื่องของไมโครเทคเนี่ยเราสนับสนุนต่อเนื่องอย่างน้อยก็เป็นเวลา3 ปีนะครับเป็นน้อยเวลา3 ปีนะครับแต่ก็มากกว่านั้นนะครับหรือน้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่า performance นะครับอันที่2ก็เป็นตัวแทนในฐานะกสวที่ดูแลเรื่องของเงินทุนจริงๆแล้วเนี่ยครับยังอาจจะมีปัญหาติดขัดนิดหน่อยในช่วงเปลี่ยนผ่านเพราะเราบอกว่าเมื่อเราเสนอให้สภานโยบายเห็นชอบว่าไมโครเทคนิคเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเรามีศักยภาพนะครับในการพัฒนาด้วยตัวเองระดับหนึ่งรวมทั้งมีศักยภาพสูงมากนะครับในเรื่องการผลิตจะทำยังไงให้2 อันมาชนกันได้เราก็ต้องจัดให้มีเรียกว่าการวิจัยแบบมุ่งเป้าในเรื่องนี้และมีงบประมาณนะครับในเรื่องนี้โดยเฉพาะรวมทั้งเป็นงบประมาณที่ต่อเนื่องอันนี้คือสิ่งที่มองและมีเป้าหมายที่ต้องการเรื่องที่3คือเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ครับนะครับวันนี้นะครับก็ท่านผู้อำนวยการสวทช.ซึ่งจริงแล้วก็เป็นแหล่งใหญ่ของเรียกว่าอินฟราสตรัคเจอร์ที่ผ่านมาถึงแม้มันอาจจะมีไม่ทันสมัยเต็มที่นักแต่ก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับจากที่เมกรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนที่ช่วยสนับสนุนเราในเรื่องของอินฟราสตรัคเจอร์ให้เราได้ร่วมใช้มีโปรแกรมต่างๆที่เราสามารถจะใช้ได้ด้วยกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะครับในส่วนนั้นแล้ววช.เองก็ดำเนินการตามนี้ได้นะครับผมยังเชื่อมั่นครับว่านะครับอันดับแรกเนี่ยประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงนะในการผลิตเราเป็นผู้ส่งออกเรื่องของชิปไมโครชิปทั้งหลายเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็เมื่อมันเปลี่ยนผ่านไปเป็นถึงขั้น 2 dimension 3 dimension นะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็พบว่าเอกชนก็พร้อมที่จะเรียกว่าพัฒนาต่อจะมีการลงทุนต่อเนื่องกันมาอย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามต้องเรียนว่านะครับศักยภาพในงานวิจัยเราก็เรียกว่าเราก็ประเมินว่าน่าจะดีแต่ยังไม่มีโอกาสนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะทำด้วยกันแล้วก็สิ่งที่เราได้พูดกันเสมอผมฝากบอกกับทุกๆหับว่า
สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือมีการรีสกิลมีการอัพสกิลนะครับพวกเราทุกคนพวกเราถอดหมวกนะครับจะเป็นเรียกว่าระดับไหนก็ตามเราบอกว่าถ้ามีอะไรใหม่เราพร้อมที่จะเรียนรู้นี่คือสิ่งที่ดีที่อยากเกิดขึ้นต้องขอบคุณนะครับท่านอธิการบดีครับท่านคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ที่ให้สถานที่ที่โอโถงนะครับทันสมัยนะครับให้เราได้ใช้นะครับขอบคุณทางอาจารย์สุขุมซึ่งเป็นผู้ที่ประสานจัดการงานต่างๆหลายนะครับขอบคุณนักวิจัยที่เข้ามาร่วมและสุดท้ายต้องขอบคุณภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัท Cadence Design System นะครับ Synopsys นะครับARM Limited แล้วก็บริษัทใหญ่ๆนะครับในประเทศเช่น Silicon Craft Technology นะครับบริษัท Analog นะครับDevices ประเทศไทยบริษัทปตท.แล้วก็ Infineon ประเทศไทยที่ให้ความร่วมมือในการจัดการทั้งนี้ก็ขอบคุณทางวช.ที่เป็นหน่วยงานกลางในการประสานจัดการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่ลงมาคลุกงานเรื่องนี้โดยตรงมากกว่าที่จะเรียกทำหน้าที่แค่บริหารจัดการเท่านั้นนะครับก็หวังว่าการดำเนินงานครั้งนี้คงจะสำเร็จรุ่ร่วงไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ Dear distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm quite happy to be involved in this first hands-on or workshop on the microelectronics, maybe actually like a design and may lead to another issue like a fabrication as well. I think this is a very good opportunity for all us to join hands, to exchange our knowledge and also to share our vision, to support the countries to be the leaders in the microchips and microelectronics manufacturing in Thailand. I quite hope that this country has very good potential. You can see on the side of manufacture, we can prove to the world that we are the leader in manufacturing. But since the world has changed, many disruptive technologies has begun. So we have to run after that technology or even run ahead of those technologies, which I think that we can join hands together. I'm quite believe in the Thai academics and Thai researchers' potential in supporting. But anyway, working together among the excellence or among the talents in each institution will pave the way for our success. Last but not least, I would like to convey my sincere appreciation and heartfelt thanks to all of you, both our Thai and also international colleagues in supporting this program. And I hope that this is not just only the first, but will continue to serve or to meet our mission in the near future. Thank you very much. ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับศาสตราจารย์ดร.สุทธิพรจิตมิตรภาพด้วยค่ะ Thank you so much for a grand opening remarks to let us know about the objective and the details of the event today. So ladies and gentlemen, it's time to start the event today, and the first half day will be the panel discussion and another two sessions from NSTDA and Cadence Design Systems. Following with the 5 sessions in the afternoon from Synopsys, ARM, Silicon Craft Technology PLC, Analog Device Thailand, and Kasasat University Sri Racha campus. And this is all for agenda today. And starting with the panel discussion will be divided into 2 groups. So first we will start with the group of discussion among NSTDA and THTMD, academics and industries. Then continues with the group of one's part of IC design and EDA tools for total 6 global companies. So ladies and gentlemen, it's time to start the panel discussion. So please give a big round of applause to welcome all 5 panelists for the first group. ขอเสียงปรบมือให้กับ panelists ทั้ง 5 ท่านด้วยค่ะสารวุฒิดร.อดิศร เตือนรานนท์ ดร.สุขุม อิฐเสงี่ยม Professor Dr. อภิศักดิ์ วรพิเชษฐ์ Mr. เสกสรร จิตตานุศาสตร์
ดร.อนิวัฒน์ตันเดชานุรัตน์ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะและนี่ก็คือชมหน้าของทั้ง 5 ท่านนะคะที่เป็น panelist ที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ And this is all for the 5 panelists today of the first group. But first of all, I would like to make the introduction of all 5 panelists again, respectively, according to my right-hand side. Starting with the first one, Dr. อดิศร เตือนตรานนท์ from NSTDA. The second one,Associate Professor Dr. Sukhum Itsngiam, Head of Half of Thailand's Talent in Microelectronic Design. The third person is Professor Dr. Aphisak Worapichet, Vice President Mahanakhon University representing academics. และท่านที่4ค่ะ The fourth person is Mr. เสกสรร จิตตานุศาสตร์ Director of Manufacturing Taste Engineering of Analog Device Thailandและท่านสุดท้ายค่ะ The last person is Dr. อนิวัฒน์ตันเดชานุรัตน์ Smart Electronic and Semiconductor Business Team Lead from PTT ค่ะ Okay, so I would like to start off by thank you each of you. Thank you very much for joining us today. Take your time to participate in this event today. And we're here for about 20 minutes. 20 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะอยู่กันประมาณ20 นาที The reason we are here today is to gather your opinions and attitudes about the issue related to the roles of supporting of the government in accelerate IC design technology in Thailand วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันเพราะว่าจะอยากได้เป็นข้อความคิดเห็นนะคะแล้วก็ความคิด attitude ต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ government ที่เข้ามา accelerate นะคะ IC design technology in Thailand ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตถามความคิดเห็นทีละท่านเลยSo first, I would like to go to Dr. Aniwath. Do you have any idea about this? Okay. Okay, first of all, it's my great pleasure to be here and attend the seminar here. I'm Aniwath. I'm the head of the Smart Electronics and Semiconductor Business team of PTT. And as some of you might have known already, that PTT is a state-owned enterprise, and our main business focuses on oil and gas. And we have the net profit from the oil and gas businesses of about 95% right now, and only 5% is from the new businesses. Okay, but we have a vision to increase such 5% to more than 30% by 2030 by making new investments in all new businesses such as EV value chain, battery, renewable energy, pharmaceuticals, AI robotics, including the smart electronics. Because smart electronics, as you know already, they are the key backbone components for all the new S-curve businesses. So if we can have a footprint in that field of the industry, that will make us, as well as Thailand, a better competitiveness in doing business in the country and also in the world. Okay, I will stop here for further questions. Okay, so thank you, Dr. Aniwath. So I believe that 5% will turn to be 30%, 30% right in 2030, as you expect for. Okay, so next, as for analog device, Mr. Seksan, could you please share us about the point of view about the topic? Okay, my name is Seksan Chitanusar. I am the Director of Engineering for the Analog Device Thailand. Yes, thank you for invite. Thank you for inviting me to be sent. I want to start with the history a little bit. The semiconductor company set up in Thailand more than 40 years. Yes, if that time the semiconductor can do the full range, for example, the fabrication or IC design. So we will go very far for semiconductor in Thailand. But
in the past, we not do anything. We just do whatever the corporate, the headquarter assigned to do. That make us the delay for the semiconductor in Thailand very much. So for analogs come, we want to do different. We want to do for our country. We looking for the opportunity to do the full range of the semiconductor in Thailand. So we want to move to the IC design. So since you can see that we have more than 70,000 IP in analog device in the various of the business, even the automotive, consumer, industrial, or the communication, those kind of things. It's very good opportunity for the Thai engineer or Thai people to working on the IC design and make it happen and innovate the product based on our the existing IP. So that's why we want to make for our country and make this project happen. So in currently we just start. We did identify the good engineer and reskill and let them do more. So in the beginning, we will focus on the improve our current products, and then they're going to enhance to more on based on what product we are testing. We hope that we will be success. Okay, I hope so, Mr. Sexton. Thank you so much. As you say, if we pay attention more about the semiconductor business, we can avoid the delay of the growth in semiconductor. So next, Dr. Apisak, could you please, Dr. Apisak, representing academics, what is your opinion on this issue? Thank you, and good morning to everyone, guest honors. From Mahanakhon University of Technology, and I'm speaking on behalf of Professor Panavi Pokaya Udom, the president of the university. And first of all, I'd like to say that it's such a great honor for Mahanakhon to be part of the development of the semiconductor industry in Thailand. And I'll probably give you a brief summary of what we have been doing so far. Well, in order to expedite the development process, Mahanakhon has actually established a close collaboration with world-renowned universities, with frontier research in integrated circuit design, and also we have established a collaboration with world-class company with cutting-edge product innovation. Regarding the university collaboration, Mahanakhon has established a laboratory on IC design at Imperial College in London, and we call it X-Lab. And through this relationship, Imperial College has offered 10 places for PhD candidates from Thailand to study IC design at the X-Lab. And Mahanakhon will be in charge of the selection process of students who apply for the place. And well, I have to say that we are in the process of applying for funding for the scholarship from the government. Well, in addition, Mahanakhon is also building a mini factory for processing the surface mount technology, or SMT, on the printed circuit boards, or PCB. And this is to train PCB engineers for,
for Thailand. And this is actually in line with the current demand for PCB engineers due to the influx of the PCB manufacturing companies into Thailand for the past years. Well, we have also engaged in research collaboration with a world-renowned laboratory in the digital RF IC design at the University College Dublin in Ireland. And we've been working on designing millimeter wave circuits for beamforming. And this will be used for 5G or 6G communication and beyond. And in terms of the industry collaboration, we are now actually working closely with analog devices. And actually, I would like to take this opportunity to thank Analog Devices for giving us this opportunity. And we plan to build a local IC design team, which we hope that in the future can support the product design of the company, particularly in RF and high-speed product portfolio. And you can see that in this way, Mahanakon can acquire state-of-the-art knowledge and innovation from both academia and the industry. Well, probably that's all from me. Lastly, I'd like to reassure you that Mahanakon will strive to support the semiconductor industry in Thailand for the greater good of the country. Thank you. Okay, thank you so much, Professor Dr. Apisak. So I extremely hope that the collaboration and research and the local team that you plan to build will be a good start and be able to expedite the growth in Thailand semiconductor industry. Okay, so let's move to Dr. Adison. Let's move to Dr. Adison. Would you please tell us some more ideas about this issue? Okay. Okay. First of all, thank you for organizing and thank you everyone to join here, and great pleasure for me to be here as a representative for TMEX and under NECTEC and under NASDA now. First of all, let me give a little bit background on TMEC. TMEC actually has found almost 30 years ago. So it's the great vision at that time that the great microelectronic wave 30 years ago, and it's a good news that we still exist and after 30 years. And this is another great microelectronic, we call semiconductor industry coming here nowadays. And so I think I'm very happy to be here and see many leaders, and actually my teacher, my lecturer 30 years ago as well, like Dr. Apisak and many great designer, microelectronic designer that we gather here today. And we hope that TMEC can be a good infrastructure for drive the microelectronics and semiconductor industry in Thailand. Let's say like we have many great designer, IC design, but after we know how to design, we have to fabricate, right? And if you don't have a playground or the infrastructure that you can play around with the machine, with all the micro fabrication equipments,
it will be lost something. So you need to be practiced with your knowledge as well. So that is a role part of the teammate that I think we can play that role in these communities, and we hope that teammate will be the good infrastructure. Even we are quite old, 30 years old. Technology is not quite new. We have a 0.5 micron, so it's about 500 nanometer. But nowadays the technology go to less than 2 or 3 nanometer. But actually many applications still need the same basic, the same practice. So that's why TMEC is a good infrastructure for semiconductor industry in Thailand. And I hope that with our 50 personnel or staff, with the 30 years old knowledge, experience, will help drive, especially for industry, to give us opportunity to train, to reskill, to upskill, and maybe to transfer technology from abroad, overseas, to come here and make a good research and manufacturing in Thailand. So hope that thank you everyone for not forgetting about TMEC and let TMEC into the community. Thank you. Okay, thank you so much, Dr. Arison. And like you say, we should concentrate on 30 years of knowledge, and I hope that TMEC will play an important role in this industry, semiconductor industry. So let's move back to Dr. Sukhum. What is your viewpoint on this topic? Thank you very much for everyone. I would like to tell that our hub is like the middleman who get the link between the private company and the academics together. We will work together, and I would like to thank you for our partner, Synopsys, Guidance, Siemens, and many companies like the ADIs, Nishinbo, Potato, or PTT. And Silicon Club is actually Silicon Club. He also give me as the advisors for our hubs. I think this is a very good opportunity for the Thailand that we can help for the workforce to upskill and reskill to have the more efficiency knowledge for careers, for their careers. Okay, so I hope that the government can support us. When in the law of the house, we have the 3 opportunities. First is reskill, upskill for workforce. Second is provide a facility for our researcher, even some for the company, private companies. And the last one is we have like the awareness for our young children and new labor, not labor, like workforce, to entrance to these careers. I would like in the next future, the Thailand can be the leader in this industry for the IC design, and I would like to join our cooperating in the future with our partner and make it stronger in the future too together. Thank you. Okay, thank you so much, and please give a big round of applause one more time for all 5 panelists today. ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 5 ท่านด้วยค่ะ Okay, and this is all 5 panelists today in the first round, and all their comments and viewpoint is very useful today. So before we leave, ขอทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าได้ไหมคะ So before we leave, we're going to have a memorable shot of photo of the group photo for 5 panelists, wonderful panelists today, 5 panelists today on the first round. Don't go anywhere because we're going to have another round of panelists afterward. วันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านได้พูดเลยนะคะว่าเป็นวันดีๆค่ะแล้วก็ IC Design หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมของ Semiconductor นะคะจะมาแน่นอนค่ะสำหรับ Semiconductor ในไทยแลนด์นะคะถ้าสามารถทำให้เป็นหับหรือว่าเป็นฐานการผลิตที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะแน่นอนว่าจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจและอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีเยี่ยมและเป็นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทั้งpanelist ทั้ง5ท่านเลยนะคะที่วันนี้ได้เสียสละเวลานะคะขึ้นมาพูดคุยกับเราแชร์ไอเดียนะคะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมและความสำคัญของเซมิคอนดักเตอร์มากยิ่งขึ้นค่ะThank you very much everyone. Thank you. เรียบร้อยนะคะโอเคขอบคุณท่านทุกท่านด้วยนะคะขออีกรอบนึงอันนี้ไม่ได้เรียบร้อยอันนี้คือขอเยี่ยม ขอกดไลค์1ทีนะคะขอทุกท่านกดไลค์1ทีค่ะค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณ panelists ทั้ง5ท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ I hope the professors and panelists will give us their invaluable comments. So, ladies and gentlemen, once again, please give a big round of applause to a wonderful 5 panelists on the stage. ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะคะให้กับpanelists ทั้ง5ท่านนะคะที่วันนี้ขึ้นมาแชร์ความรู้ดีๆให้กับพวกเราค่ะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ไกลขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้รู้ถึงความสำคัญเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าธุรกิจของ IC Design มากยิ่งขึ้นนะคะเอาค่ะเรายังมีอีก1กลุ่มนะคะของpanelist ข้างบนนะคะ so let's come to another group of the panel discussion they have been currently in the industry as a part of IC design and EDA tools so all panelists stated please be on the stage ท่านแรกค่ะดร.บดินทร์เกษมเศรษฐ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านที่2ค่ะมิสเตอร์อิสรพงศ์ศรีนันตาค่ะขอเรียนเชิญค่ะมิสเตอร์เชนชุงนะคะจากอาร์มส์ค่ะมิสเตอร์โชฮานค่ะมิสเตอร์ลัดเมงค่ะแล้วก็มิสเตอร์เดวิดชวงค่ะทั้งหมด6ท่านนะคะขอเรียนเชิญค่ะOkay, this is all 6 panelists in the second panel discussion, and once again, I would like to introduce each of them respectively from the right-hand side of mine. So the first one, Dr. Badin Kasem-Seth, CEO of Silicon Craft Technology PLC. The second person, Mr. Isarapong Sinanta, Department Manager Design and Development Department, Nichimbo Micro Device, Thailand. The third person, Mr. Chen Chung, FAE Director of ARM. The fourth person, Mr. Shohan, SEA Sales Director, Cadence Design System. Next person, Mr. Lap Meng, Senior Director, Application Engineering, Synopsys. And the last person, which is quite far away from me, okay, Mr. David Chur, Manager, IC Design Solutions, Packrim Siemens EDA. เอาละค่ะตอนนี้ panelists ก็อยู่กับเราทั้ง6ท่านนะคะบนเวทีแล้วค่ะ So first of all I would like to thank you for each of you for participating in this event. This is really important for to us. As you know, the roles of supporting the government in accelerate IC design technology in the country are the topic today. So we're going to talk something more. And what do you think are some unique aspects about it? Starting with the first one, right to me. ค่ะเรียนเชิญค่ะAs a part of, let's say, semiconductors players, and also probably still the only one design company or IC design company who has its own brands in semiconductor from Thailand, we are really proud to be a part of these programs. And directly, I mean, starting from Silicon Craft, we have been sponsored by governmental offices, and we have been supported a lot from technology sharing. And our founders are actually professors in universities. And starting from 20 years ago until now, right, we feel that it's still in time or still on time to catch up on the fast train of semiconductor development. And what we think about, let's say, Silicon Craft ourselves, we think it is the time that we, as a private company or listed company, we need to really support the development of talent. And I think there are a few things. I mean, Silicon Craft, ourselves, we design the chip. We don't have manufacturing, but at least we have the knowledge, which actually knows all the productions, or the quality control, or the standards. I think those really a kind of practical issues. We could really support students, we could support professors, we could support researchers
so that we would really be able to not only design, but be ready to launch the products to the market. And second part is, we are not only going to share the knowledge, right? We are thinking about not only that, we would like to be able to, let's say, send our principal engineer, principal designer, really give some course, really teach students, or even open position for students to train with us. And probably financially, we would like to open up for scholarship for PhD students, master students, and we are going to budget. I think we are really aggressively planning for the budget, like 1 to 2% of our revenue would go to these kind of activities. I think this is important milestone which we are going to work out with, let's say, Warsaw or research centers. Last but not least, we would like to do collaborations of the research project with all institutes, not only in country, but we would like to do collaborative project with, let's say, university in other countries, as well as combining the, let's say, the joint force from Thai University as well. So that's probably our mission in the next 3 to 5 years. Okay, thank you so much, Dr. Barin Kasem said. So one thing that is very interesting about the scholarship, is it too late for me to apply for that? Just kidding, just kidding. Let's start from design first. Okay, just kidding. Okay, but it's really interesting as well. Okay, so the next person, we're going to pass the question to Mr. Isarapong Sinanta. So please. Okay, thank you very much. First of all, I want to introduce my company. Today is only one Japanese company here, so I want to introduce my company for you at first. In case of Nishibo micro device, okay, the group of Nishibo micro device, we have a head office at Tokyo. Our main product is electronic device and microwave. We have four design center in Japan and also in Thai. And also we have our own wafer fabrication in Kawagoe plant, in Yashiro plant, and also in Fukuoka. And for packaging, we have two main companies in Japan and in Thai. And next one, this is my company in Thai, Nishibo Micro Device, Thailand. Right now, we have a designer. One person is a Japanese manager. He have an experience of design about more than 20 years working here. And also we have 11 Thai engineer that almost graduated from Thai University. We recruit them and we send them to training in Japan about 4 years, and after that they come back. Right now we start for circuit design, layout design, and also IC evaluation in my office. And in case of Nishibo, we can support about the company almost nearly same Silicon Craft, start from knowledge sharing, internship, scholarship, and also recruitment. In Thai, we can support about IC design and packaging technology. And from Japan, we also support about wafer fabrication. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Isarapong Sinanta. So Nishibo is also playing an important role on this industry as well. So goes to another person, Mr. Chen Chung, FAE Director of ARM. Do you have any idea about this? Oh, thank you. Sawadee krap. My name is Sean Jung from ARM Korea office. I have been working in ARM since 2006, very long years. So basically, say I am very proud of working in ARM. As I have been observing lots of success from our customers, especially in Thailand. We are really looking forward to seeing such a success in Thailand. So actually, I have a couple of slides, but I will talk about the details a little more in my afternoon section. So let me quickly.
right now I don't mention any detailed numbers to talk about the ARM's positioning in industrial of semiconductor. Especially for startups, small companies. So we recently created a new business model called ARM Flexible Access. So simply saying, in the past, our customer had to first buy IPs to use for designing. And so it means that our customer first had a headache to select the right level of IPs before design. With this program, ARM Flexible Accessor, customers under ARM Flexible Accessor can access 70% of ARM portfolio first, and then estimated as evaluated ARM IP before licensing. This is a kind of innovation in terms of a business model. I will talk further about ARM Flexible Access in my afternoon section. Another good example, we cooperated with the Korean government. So probably you know, Korea is one of a successful country in terms of semiconductor industry. Even if we already had significant customers for semiconductor industry, but Korean government continue to have lots of attention and serious level of attention to additionally build potential startups on semiconductor industry. So this I will further explain about this program in my afternoon. So it is a kind of co-investment by both Korean government and ARM side for small startups to immediately access ARM IPs without a payment. So today, I know we have lots of key stakeholders for Thailand semiconductor industry. I am very open, and actually we are very open to discuss anything with you gentlemen and ladies. Thank you. Thank you so much, Mr. Chen Chuang. As you say that Korea is one of the country which very successful in the semiconductor industry. So I hope that this collaboration will help Thailand to grow, accelerate the growth in semiconductor industry as well. So next, Mr. Lap Main, Senior Director, Application Engineering, Synopsys. So please. Hi. Thank you for having me. My name is Lap Ming. I'm from Synopsys, as mentioned. And I think in terms of just a little bit of background, why semiconductors are now so hot, in terms of the market, you can see that. Okay, this is cadence. I don't control the cadence slides, but I mean, before we get into the slides, it's okay. I can just stop. I think you can see in terms of the trend, the first slide that I have is really in terms of the industry trend that you're seeing, that semiconductors is really everywhere now. There's Internet of Things that require semiconductors. And when semiconductors are needed everywhere, we need people to design it. And the slide that I show, if it comes up, will show that based on the US data that we have, by 2030, we will see a shortage of about 30,000 engineers worldwide. And this will be, 23,000. I forgot my numbers, but this is a U.S. Number, and this is a worldwide phenomenon, right? Which means that there's going to be a huge demand for engineers who are in the microelectronics industry. And I'm so happy and excited, right, that Thailand is renewing its efforts, right, to develop this industry, and hopefully more engineers will be trained in the semiconductor industry as well. And Synopsys has a long history in this region to actually develop the ecosystem. And over the next couple of slides, I'll be showing just some examples of where we have been working with in the region with governments
with institutions, with research centers. And I think, our neighbor over in Vietnam is one of the key drivers in the region as well. And just a picture that shows we have been working in both cities, bigger cities in Vietnam. One is in Ho Chi Minh City and the other one in Hanoi. And this picture here is Ho Chi Minh City, and we've worked with them to actually sign a memorandum of understanding, developing a training center, and also having a very extensive training program, not just for the students, but actually for also the university professors, so that they can in turn teach the students and have a sustainable program that actually develops and bring up IC design engineers in the region as well. So similarly, in Hanoi, we have also worked with the government over there, and it's really high level. I mean, you can see the Prime Minister of Vietnam there as well. And we're looking forward to do the same, right, in Thailand, so that I think it's a blue ocean basically. There's huge opportunities, huge demand worldwide. I think a little bit closer to home in Malaysia. We've worked with the Sarawak government as well. This is really a cooperation with many different private companies in Sarawak. In Synopsys is one of them. And we have actually successfully, and I was there to do the graduation ceremony of the trainer session as well. And this is similar to what we've done in Vietnam as well. We train the university professors using our own curriculum, and then they in turn then will train more fresh engineers to be available in the market for the industry. And we have a long history in Thailand as well. We have worked with Thailand universities, Kasesa University as well, and I think this is we've been working with them since this is in 2017, but we have more than 10 years of experience, and we're actually very looking forward to working with you guys again to further enhance and develop the industry as well. Here, I think Professor Amon, who's in Silicon Craft, was one of the pioneers in this, and I think we can do more, and we are willing to invest as well. All right, thank you. Thank you so much, Mr. Lapmeng, Senior Director, Application Engineering, Synopsys. So I hope that the long history of working with Thai University will help boost their their fulfillment, the power of Thai enforcement in Thailand also. And please come back, come back to Mr. Chohan, SEA Sales Director, Cadence Design System. Do you have any idea or the opinion about this topic? Sure, thanks. First of all, I'd like to thank NRCT and also Thailand Hub of Talents for inviting me and us to this symposium. It is our pleasure to be here. And from the feel about this symposium today, we are really excited. There's so much interest in IC design in Thailand, right? So of course, for Cadence, we are supporting our customers, in this region and also customers in Thailand. But we are also very active in the academia, right? We are very active with the, in the universities. So first and foremost, we think that definitely universities, training programs and also developing the talents, is very important. It is where, all these happenings in the university, right? It is to actually, educate the next, it is actually to educate the next generation of IC designers. I think we need to be able to sustain a talent pool that, whether it's to support the current existing IC design company, or if you are going to attract IC design companies, to set up shop in Thailand. So you need to have a, constant stream of IC designers or the graduates, good graduates from the university. So at the same time, it is also like what, Silicon Craft, the founders are professors from the university. So many times you will see that the innovators, and also you can actually find startups actually coming from the university, right? So this is really important that we have to support well the academic scene. So for Cadence, we have actually worked with Thailand Hub of Talents, to put in place a program in which we make our, technology accessible to the universities in Thailand. So this is really important.
And what kind of technology do we have, right? So here we show the very broad and depth in terms of technology, right? In various disciplines and also various design domains. And it actually includes, technology for IC design, from IC packaged PCB to even system level design. So these are made available to the universities, in order for them to teach, the students. And I am bringing up one of these examples here in how we are closely collaborating, with the industry. The example here I've shown is that we have just recently extended our partnership with Tesla. So this is actually in their development of Dojo, which is their super AI computing platform for their full self-driving technology. So for this partnership that we have with Tesla, they actually use our full digital flow for their 7nm AI chip, right? And they use our 3D IC packaging platform to do the IC packaging. And of course, for signal integrity, power integrity, they use our security. So, this is an interesting example because I know that Thailand is trying to attract Tesla to set up, manufacturing plant in Thailand. Wow, we may be seeing another gigafactory of Tesla in Thailand very soon, right? So if we are able to manage to get them to extend, beyond manufacturing, right, into the IC design space, then, with our experience with companies as such, we will be able to make sure that they are successful in Thailand, for, the design that they wish to do. Then at the same time, because of the program that we're working with Thailand Hub of Talents, making available our technology to the students, wow, I think that is, a constant stream of engineers which they can leverage on, right? So then what is next, right? I think all of you know that EDA is a very important technology, for IC design, right? And because of EDA, the designers are able to design billions, hundreds of billions of transistors in a single SoC today, right? Without EDA, probably will not be able to achieve that. So what is the next phase, right? The next phase is AI, right? So AI will definitely going to be a sure thing, right? I mean, this is not going away, it's going to happen. And this can really improve the productivity, in IC design. And just imagine, if you are able to improve the quality of your IC design, say for example by, reducing the power consumption or decreasing the area by, let's say, 10%, then there's a possibility that the designers may not even need to move up to the next, advanced node. And just imagine if you can do that, you are saving millions of dollars for the company. So the other aspect of AI is that, today, as many of us here know that there is also a talent crunch, right? So one of the visions of AI is that in time to come, you may not need that many engineers. So today, you may probably see that, for advanced SoC, you would need like 50 to 100 engineers, or sometimes you could even see that you need hundreds of engineers just to design a very advanced SoC. But with the vision that we have on AI, instead of an engineer designing just one block of the SoC, this engineer can actually do multiple runs, designing multiple chips at one time. So this is the vision, right? And what we feel is that it is really, really exciting now that Thailand is actually looking at, semiconductor IC design. So we should really ride on the next wave of designing the advanced chip. And Cadence will always be here, working alongside you to partner you for your success. Okay, thank you so much, Mr. Cho Han, SEA Sales Director, Cadence Design System. I like one thing that you say, that the most success come from the startup, right? So we should focus on supporting the academy and also the young generation and the graduates. Yeah. Okay, so last person, Mr. David Chuang, Manager IC Design Solutions, Pack Frame Siemens EDA. Please share your viewpoint about this topic as well. Okay.
It's fine. I'm in charge for the Siemens EDA IC design solution across the region, including all emerging countries in Asia. So we have been witness about a lot of the emerging countries, how they trying to be the part of ecosystem in IC design. But some of them are fail, some of them are success. As a new player into this industry, how Thailand could be learned from it? How can we keep our precious resources into the right position? I think this is the most key important things for Thailand in the current stage. Everybody want to invest everything, from all the way to design, from manufacturing, to offset, to the module design. Everything you want to invest, but unfortunately, the resources is limited, right? So we need to review our strengths in local, our industry, then find a way different from others. Okay, luckily, I think I just heard about some of the sharing in before section that Thailand was focusing on manufacturing. And as you know, Siemens has been in manufacturing in product life cycle management for decades. And we know, and since 20 years ago, we start to enter the software, and we see the software is a good leverage to making your knowledge more valuable and more precious to the industry to contribute more. So we, from like 7-8 years ago, we enter EDA, and before that, in 15 years ago, we do invest on quite a lot of acquisition on product life cycle management. And actually, right now, we are the largest industrial software company in the world. Some of you may not know, actually we are top 10 software company among like Oracle, among like the SAP, among like the Microsoft. But how you leverage us? I will tell you, we have been witness a lot of successful and failure cases in those countries like China, even Taiwan, or Malaysia, even Korea. How every single country has their different case, right? Then have you ever think about what's our strengths in local, right? And how you leverage different partners to support you, right? For example, automotive, EV is one of hot topic here. Can we leverage the ecosystem? Can we leverage the supply chain? How can you leverage all our partners here to help you industry? Everybody is talking about AI. Everybody is talking about GPU. Have you ever think about how much cost as a prototype? Give you a number. For example, right now, 5 nanometer or 3 nanometer of AI chip, a prototype costs around 60 million for one prototype, US dollar. So is that really Thailand's want to do? Probably not. We can keep all our resources to the right places, right? So this is my suggestion or my a little bit input that maybe we can discuss more. Let's find together, find what Thailand can contribute the ecosystem. Okay, how Thailand can leverage us to help you. I think no single company here can really do everything. I won't say Siemens can help you everything, but we need to work together, Synopsys, Cadence, and ARM together, right? So it's a collective world for IC design and the industry, and also in the stakeholders as well. For example, you are not able to just rely on the initiative from government. It's not going to work. You need to have a well-planned, phase by phase from the academic support, from your talent pool development, network, you can do some training, some workshop to help them, how to bridge the right resources to the industry for what they need. And then third, we need to bridge the industry into here. Then making those talent, the precious talents, to be needed by to be prepared, well prepared for the industry. Either the offset, either the foundry, either the IC design. Then talk about IC design. Most of you have known that there are a lot of applications, a lot of different segments in IC design. You could do sensor, you could do power devices, you can do silicon carbide, you can do gallium nitride, a lot of different topics. You can do GPU, you can do the big SoC. What should you focus?
what can you see the result step by step? We always need to dream big, but in the same time, you need to consider the realistic, how we can get the return by every phase and see the tangible results. Okay, I think this is a few inputs that maybe from my perspective, and hope this is helpful. Thank you. Okay, thank you so much, Mr. David Chong. And as you say, just only one company cannot help boost the accelerating of AI design in Thailand, but we need to work together to gather the power and to help each other to use our knowledge, long history knowledge, to boost the Thai industry of semiconductor. So thank you every panelist for your idea today. Idea today is such an insightful discussion for today. Before we leave one more time, could you please step up a little bit, and we're going to have a memorable session of photo group together. เดี๋ยวจะเป็นช่วงในการถ่ายภาพความประทับใจด้วยกันนะคะต้องบอกเลยว่าความเห็นของทุกท่านในวันนี้นะคะต้องเป็นความเห็นที่เต็มไปด้วยความรู้นะคะเต็มไปด้วยความเห็นลึกๆนะคะที่อยากจะแสดงออกมาแล้วก็เพื่อที่จะมาร่วมมือกันให้การเติบโตของเซมิคอนดักเตอร์นะคะหรือว่าอุตสาหกรรมนี้ของประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวไปแบบก้าวกระโดดนะคะก้าวไปอย่างแท้จริงจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้มีแพนเนลิสต์ท่านหนึ่งได้พูดว่ามันเป็นฮอตอิชชูจริงๆสำหรับเซมิคอนดักเตอร์นะคะขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะ Thank you so much everyone for coming today, participate the panel discussion, and this is the sixth person of panelists for joining us the second panel discussion today. แน่นอนค่ะว่าเป็นวันดีๆนะคะเป็นวันที่ทุกท่านก็ได้ความรู้แล้วก็วิสัยทัศน์นะคะไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะ So ladies and gentlemen, we have finally come to the end of the part of the final discussion. On behalf of NSTDA and THTMD, I would like to thank you all professors and panelists both in the first group and the second group right now. I feel so reluctant to close this panel discussion, but with it, I would like to end the panel discussion. So thank you everyone, thank you every audience both right here and at home watching the live streaming for your collaboration and for watching this informative event. So it's time to let you guys having some small break. We have prepared a lot of dessert and sweet and also the drinks in front of the room. So you can take this time around 15 minutes to break yourself, enjoy the food, enjoy the desserts out there. And we're going to come back here again to hear a lot of insightful and useful things in the next break เดี๋ยวรบกวนทุกท่านนะคะกลับมาในเวลา 10:45 นาทีนะคะ so please be right here one more time for another session which is very useful on 10:45 ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะขอรบกวนทุกท่านนะคะที่นำตัว Coffee Break หรือว่าตัวอาหารหรือว่าขนมนะคะเข้ามาภายในห้องประชุมนะคะต้องขอสงวนสิทธิ์นะคะรบกวนนำCoffee Break นะคะหรือว่าอาหารที่ท่านนำเข้ามาเนี่ยเรามีห้องรองรับอยู่ที่ Lecture 2 ค่ะสามารถเดินไปด้านนอกได้นะคะเราจะมีห้อง1ห้องนะคะชื่อว่าห้อง Lecture 2 นะคะห้อง Lecture เบอร์ 2 ค่ะที่ทุกท่านจะสามารถเข้าไปรับประทานในบริเวณนั้นได้นะคะก็จะเป็นการสะดวกกับทุกท่านมากกว่านะคะภายในบริเวณนี้ในห้องประชุมรบกวนขออนุญาตไม่นำขนมแล้วก็เครื่องดื่มเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ For everyone who getting the sweets and the snack into this room I have to apologize and I have to say that we have another room of the lecture number 2 the lecture number 2 for you guys in that room we will be available for you guys to get the dessert to eat right there and it will be more convenience for you thank you so muchเก็บมาอุตส่าห์เก็บมาตั้งใจวางตรงนี้นั่นแหละขาดโอ้โหตอนนี้เรากำลังดูโต๊ะให้อยู่ว่าเราจริงๆเราอยากได้ตัวเล็กกว่านี้เพื่อที่จะวางโน้ตบุ๊กแล้วก็วางพรีเซนต์นะครับแล้วก็วางน้ำให้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดยืนตรงมุมมันเห็นอะไรชัดเนี่ยก็มาดูตัวอะไรชัด
แม็กหรือว่าวางอย่างวิทยากรท่านต่อไปเดี๋ยววิทยากรจะเดินไปหาไหมวิทยากรเดินถ้ามีตรงตัวเล็กๆกลมๆ
It's the time to start the next important and informative session very soon. So please be ready inside the conference room because we're going to start the interesting session and informative session in about 4 minutes. So if you are still out there outside the room, I would like to ask for your cooperation to get inside the conference room right away. Thank you very much for your cooperation. Welcome back everyone and I hope that you enjoyed with our coffee break. And the next topic that we're going to talk about is the study of microelectronics industry supply chain and business opportunities. ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงกิจกรรมต่อไปนะคะกับการบรรยายในหัวข้อสำคัญเลยค่ะเรื่องการศึกษาห่วงโซ่อุปทานและอุตสาหกรรมไมโครอิเล็กทรอนิกส์และโอกาสเติบโตทางธุรกิจค่ะในหัวข้อนี้นะคะจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมนะคะมุมมองว่าอุตสาหกรรมนี้เป็นอย่างไรนะคะรวมถึงโอกาสทางธุรกิจที่หลายท่านนะคะอาจจะยังมองไม่เห็นค่ะและในหัวข้อนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรหนึ่งท่านนะคะที่จะมาพูดคุยไขข้อข้องใจต่างๆให้เราได้รู้ในรายละเอียดด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวัฒนยูพุทธรักษาจาก NSTDA ค่ะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับทุกท่านผมวัฒนยูพุทธรักษานะครับจากสวทช.นะครับอาจจะหน้าตาแปลกใหม่จากที่ทุกท่านเคยเจอนะครับพอดีผมได้รับมอบหมายจากทางทีมิกนะครับให้ร่วมศึกษาเกี่ยวกับ supply chain ของอุตสาหกรรมไมโครอิเล็กทรอนิกส์กับโอกาสทางด้านธุรกิจของตัว IC Design นะครับครับ Good morning honored guests. These sessions I will present in Thaiขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาไทยนะครับครับในส่วนของการศึกษารายงานตัวนี้นะครับเราจะเน้นในส่วนของ3หัวข้อหลักนะครับตัวแรกก็คือศึกษาห่วงโซ่อุตสาหกรรมแล้วก็ตัวสถานภาพของอุตสาหกรรม
เซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับแล้วก็ด้านที่2นะครับเราก็ศึกษาตัวบทบาทของอุตสาหกรรมของไทยนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ลงไปสู่ตัวโอกาสทางด้าน IC Design ของประเทศไทยนะครับโดยการศึกษานี้ครับเราใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจำนวน8หน่วยงานนะครับร่วมกับการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทางด้านการรายงานวิเคราะห์แล้วก็สื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้จะเป็นตัวสโคปของตัวเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็อาจจะแบ่งเป็นทั้งฟังก์ชันนะครับพวกโลจิก IC อนาล็อก IC หรือแบ่งตามตัวสัญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็นของดิจิตอล IC หรืออนาล็อก IC นะครับสุดท้ายแล้วก็แบ่งตามขนาดของชิปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว leading edge node แล้วก็ตัว mature node ต่างๆนะครับครับในส่วนของห่วงโซ่อุปทานและสถานภาพของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับจะมีห่วงโซ่อุปทานหลักๆใน3ส่วนหลักก็คือส่วนของการออกแบบการผลิตไอซีนะครับสุดท้ายแล้วสู่การประกอบและบรรจุและทดสอบนะครับโดยประเภทธุรกิจเนี่ยก็แบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Fabless นะครับที่เน้นออกแบบแล้วก็ส่งไปผลิตเป็นชิ้นงานแล้วก็ขายนำออกสู่ตลาดนะครับส่วนที่2คือฟลาวดี้คือนี่รับจ้างผลิตอย่างเดียวนะครับก็คืออย่างเช่นของ TSMC ของไต้หวันนะครับสุดท้ายแล้วคือ OSAT อันนี้ก็คือเป็นรับจ้างประกอบบรรจุและทดสอบอันนี้กลุ่มใหญ่อยู่ที่ประเทศทางด้านเอเชียนะครับสุดท้ายแล้วคือผู้ที่ทำหน้าที่ทั้ง3ฟังก์ชันรวมกันก็คือ Integrated Device Manufacturer นะครับหรือ IMD นะครับเมื่อเขาทำการแพคเกจจิ้งเรียบร้อยแล้วก็นำส่งไปสู่การทำ Electronic Manufacturing Service นะครับหรือ EMS นะครับแล้วก็สู่ OEM จนถึงตัวอุตสาหกรรมผู้ใช้ต่อไปนะครับทีนี้มาดูมูลค่าตลาดเซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับปัจจุบันจากข้อมูลปี 2022 เนี่ยครับมูลค่าตลาดเซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับก็จะมีมูลค่าประมาณ 500,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยมีการคาดการณ์ว่าในอีกประมาณปี2030 เนี่ยมูลค่าจะเพิ่มอีก1 เท่าตัวนะครับเป็นระดับ1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐโดยหากเราดูรูปฝั่งขวานะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการแบ่งตามประเภทของตัวอุปกรณ์นะครับกับแบ่งตามประเภทของกลุ่มผู้ใช้งานหรือตลาดเนี่ยครับจะเห็นได้ว่า Logic IC เนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดโลกถึง 42% นะครับขณะที่ Analog IC มี 20% นะครับ Memory มี 26% หากแบ่งตามกลุ่มผู้ใช้แล้วเนี่ยครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มของโมบายนะครับหรือมีสัดส่วนการใช้งานถึง 34% นะครับรองลงมาก็คือตัวกลุ่มคอมพิวเตอร์นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็กลุ่มของทางด้านเทเลคอมแล้วก็ทางด้านออโตโมทีฟเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปนะครับแต่หากดูในกลุ่มของประเภทของเซมิคอนดักเตอร์ที่นำไปใช้นะครับเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโลจิก IC นะครับก็อยู่ในกลุ่มของทางด้านโมบายนะครับกลุ่มของทางด้าน consumer product นะครับแล้วก็กลุ่มทางด้านการคอมพิวติ้งและคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับส่วน Analog IC ก็จะมาอยู่กลุ่มของตัว Automotive นะครับแล้วก็ตัว Industrial นะครับอันนี้เป็นภาพฉายเห็นว่าการใช้งาน IC ประเภทต่างๆเนี่ยไปกระจายไปอยู่กลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับทีนี้ก็มีการกล่าวกันว่านะครับว่าตัวของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีลักษณะเป็น global value chain อันนี้ก็ฉายเห็นภาพเลยนะครับว่าการผลิตหนึ่งชิ้นงานหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะทำการผลิตได้เบ็ดเสร็จภายในประเทศเดียวกันหรือ region เดียวกันนะครับอุตสาหกรรมนี้มีการกระจายงานออกไปทั่วโลกโดยเฉพาะในกลุ่มของตัว EDA หรือดีไซน์นะครับเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีมูลค่าเพิ่มค่อนข้างสูงเนี่ยจะไปอยู่ในแถบประเทศทางด้านตะวันตกจะเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมถึง Equipment เนี่ยยกเว้นทางด้านดีไซน์ Memories เนี่ยจะมาอยู่ที่เกาหลีเป็นหลักนะครับขณะที่การผลิต Production เนี่ยครับจะมาอยู่ฝั่งเอเชียเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นของจีนไต้หวันเกาหลีนะครับรวมถึง Assembly ก็จะเป็นจีนไต้หวันแล้วเกาหลีเช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่ามันแบ่งครึ่งโลกครับระหว่างกลุ่มต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์
ดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดปัญหาเรื่องของ geopolitics เนี่ยมันจึงกระทบต่ออุตสาหกรรมโลกอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยครับมันมีลักษณะเป็นความผันผวนอยู่เป็นระยะจะเห็นได้ว่านะครับด้วยที่เทคโนโลยีของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันมีอายุการใช้งานอายุค่อนข้างสั้นนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีการแข่งขันกันพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงตัวอุตสาหกรรมเนี่ยมันค่อนข้างมีความอ่อนไหวต่อวิกฤตและคริสิสต่างๆจะเห็นได้ว่านะครับอุตสาหกรรมเนี่ยครับจะมีภาวะการชะลอตัวเนี่ยทุก 3-5 ปีนะครับแล้วแต่ละรอบเนี่ยการชะลอตัวอยู่ประมาณ 12-15 เดือนนะซึ่งการชะลอตัวนี้มันก่อให้เกิดความไม่สมดุลของตัวดีมาซัพพลายและกระทบต่อตลาดแล้วก็การคงคลังการเก็บตัวสต็อกเนี่ยครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มันผ่านมาได้เพราะว่าอายุของการชะลอตัวเนี่ยมันไม่ยาวนานมากแต่พอมาเจอเรื่องของโควิดผนวกกับ geopolitics เนี่ยครับมันทำให้ตัวอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มเผชิญอะไรที่มันยาวนานมากขึ้นนะครับมันก็เป็นประเด็นที่จะต้องมาดูกันว่าแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อเกิดภาวะโควิด-19 pandemic นะครับรวมไปถึง geopolitics นะครับมันเกิดการชะลอตัวยาวนานกว่าปกติรวมไปถึงสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อห่วงโซ่อุปทานนะครับไม่ว่าจะเป็นของ reshoring friendshoring nearshoring คือมีการดึงการลงทุนกลับหรือเลือกประเทศที่เข้าไปลงทุนที่ใกล้ชิดหรือมีความเป็นธรรมิตกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีการดึงการลงทุนกลับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาดึงการลงทุนกลับประเทศเนี่ยครับด้วยความที่ภายในประเทศเนี่ยต้นทุนการผลิตก็สูงก็ส่งผลต่อตัวต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นส่งผลต่อราคารวมถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยครับแรงงานที่มันค่อนข้างน้อยปัจจุบันนะครับหากมีการกระจายการลงทุนออกเนี่ยยิ่งเกิดปัญหาเรื่องของการแย่งชิงแรงงานกันมากขึ้นนะครับในอุตสาหกรรมนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเฟิร์มใหญ่ๆนะครับเขามีสภาพคล่องสูงเขาสามารถทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงได้เขาก็จะใช้กลยุทธ์ต่างๆเพื่อจะคงความสามารถในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ R&D นะครับเรื่องของการmerger นะครับหรือรวมถึงการลงทุนใหม่ๆนะครับเพื่อให้ธุรกิจเขาสามารถขยายตัวและอยู่รอดในภาวะการแข่งขันเหล่านี้ได้ทีนี้พอเมื่อเกิดปัญหาที่เราบอกว่าเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สหรัฐก็พยายามจะเริ่มกีดกันความสามารถของจีนนะครับรวมถึงการมีการ control export เรื่องของ high technology สู่จีนเนี่ยครับก็เพื่อบีบให้จีนมีความสามารถลดลงใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวอุตสาหกรรม semiconductor ก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งบอกว่ามันจะเป็นแรงขับให้จีนเนี่ยมีความสามารถของตัวเองมากขึ้นจากที่เคยมีระยะเวลาของการพัฒนาเนี่ยช้ากว่าประเทศชั้นนำเนี่ยประมาณ4 ปีอาจจะบีบลงเรื่อยๆผนวกกับตัวความพัฒนาเรื่องของตัวเทคโนโลยีตัวไซส์เนี่ยครับที่มันเริ่มจากใช้เวลามากขึ้นในการพัฒนาให้มันเล็กลงก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้จีนนะครับสามารถไล่ตามทันเทคโนโลยีของประเทศชั้นนำเหล่านี้ได้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นจริงตามนี้หรือเปล่าซึ่งครับต่อมาผลของการเกิดภาวะของโควิด-19 pandemic รวมถึงตัวgeopolitics นะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยก็เริ่มมีนโยบายที่จากที่เคยส่งเสริมให้เกิดการกระจายการลงทุนไปตามความสามารถของประเทศต่างๆตามต้นทุนการผลิตใช่ไหมครับเขาก็เริ่มดึงการลงทุนกลับแล้วซึ่งประเทศชั้นนำต่างๆนะครับก็จะเริ่มมีการใช้เงินลงทุนเพื่อดึงดูดการลงทุนกลับประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับก็ใช้ Chip and Science Act นะครับไม่ว่าสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการ funding การให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือการส่งเสริมการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงในสหรัฐอเมริกาให้ R&D พัฒนากำลังคนรวมถึงสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรในการสร้างเสริมอุตสาหกรรมให้เข้มแข็งขึ้นนะครับโดยใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณ 52,000 นะครับล้านเหรียญสหรัฐตัว EU ก็เช่นกันนะครับก็จะมี EU Chip Act นะครับญี่ปุ่นเคยเป็นประเทศที่อาจจะค่อนข้างสโลว์ในเรื่องของการลงทุนทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ครับก็เริ่มหันกลับมาให้ความสำคัญกับการลงทุนสร้างไฮเทคโนโลยีทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศมากขึ้นนะครับ
แล้วก็มีการสนับสนุนการลงทุนของ TSMC ภายในประเทศด้วยเช่นกันจีนกับไต้หวันก็เช่นกันครับจีนก็เริ่มหันกลับมาส่งเสริมการผลิตในประเทศและไต้หวันก็มีการกระจายการลงทุนไปต่างประเทศเพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองนะครับครับอันนี้จะชี้ให้เห็นว่านะครับหากเราต้องการส่งเสริมการลงทุนตัวฟาวดี้หรือโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศเนี่ยครับมันมีต้นทุนอย่างมหาศาลนะครับทีนี้ครับการลงทุนต้องมีต้นทุนอย่างมหาศาลหากเราต้องการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีการซับซิดีหรือการใช้เงินในการอุดหนุนต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นต้อง policy maker ต้องคอยดูว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนในช่วงแรกไหมหากเราต้องการขยายความสามารถทางด้านการแข่งขันของประเทศต่อไปเป็นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่ต้องคอยดูอย่างหนึ่งคือเรื่องภาวะเศรษฐกิจของประเทศนะครับว่าทำไมเราถึงต้องยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของตัวเองไทยเนี่ยครับตั้งแต่วิกฤตทางการเงินนะครับเห็นว่าโกรธของไทยเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างต่ำต่ออย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันในปี 2022 เนี่ยโกรธแค่ 2.6% นะครับขณะที่ประเทศที่โดนวิกฤตทางการเงินตามมาเหมือนกันนะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์โกรธเขาปัจจุบัน 7.6 กับ 8.0 ทำไมประเทศไทยถึงเป็นแบบนี้นะครับหากเราไม่เร่งขยายขีดความสามารถทางการแข่งขันเนี่ยประเทศเรามีปัญหาแน่ๆครับนะครับส่วนสินค้าส่งออกของไทยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวยานยนต์นะครับตัวคอมพิวเตอร์ตัวอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับและพอมาดูตัวย่อยๆนะครับสินค้าส่งออกอันดับสูงหรือ hard disk drive เนี่ยปี 2023 เริ่มลดลงแล้วมูลค่าการส่งออก IC เพิ่มมากขึ้นนะครับตัว OSD ก็เพิ่มมากขึ้น PCB ก็มีแบบระดับ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่ามูลค่าของตัวธุรกิจยังแข่งขันกับตัว IC กับ OSD ไม่ได้พอมาดูลักษณะของธุรกิจกลุ่มเหล่านี้ครับเห็นได้ว่าประเทศไทยพึ่งพาต่างชาติค่อนข้างมากนะครับจากการลงทุนสัดส่วนทุนจดทะเบียนของไทยนะครับในกลุ่มของผลิตวงจรรวมเนี่ยถึง 86% เป็นต่างชาตินะครับผลิต PCB 92% เป็นต่างชาตินะครับอื่นๆก็ 96% เป็นต่างชาติอันนี้ครับเราก็เนื่องจากเราก็พึ่งพาต่างชาติมาแล้วเราควรจะดึงจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาช่วยกันสร้างการพัฒนาขีดความสามารถทางด้าน IC Design ของไทยครับให้มันแข็งแกร่งขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับตัวระบบนิเวศของตัวอุตสาหกรรมซิมิคอนดักเตอร์ของไทยเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเรายังมีกลุ่มของ IC Design เนี่ยอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับมูลค่าตลาดก็หรือมูลค่ารายได้ของธุรกิจเหล่านี้ค่อนข้างน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับตลาดโลกขณะที่ทางด้าน Fabrication เนี่ยเราก็มีแค่ EAC ที่ทำทางด้าน Discrete Semiconductor เท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้มีกลุ่มที่เป็นทางวงจรรวมอื่นๆนะครับ Assembly กับตัว EMS เนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มใหญ่ที่ที่ค่อนข้างมีเพลเยอร์ค่อนข้างมากในประเทศไทยนะครับในส่วนของทางด้านการซัพพอร์ตจากภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็มีการซัพพอร์ตทางด้าน R&D แล้วก็การพัฒนาการคนอยู่ในปัจจุบันนะครับที่รัฐเริ่มเห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรที่จะไปตอบโจทย์การผลิตมูลค่าสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านHigher Education Sandbox นะครับทางด้าน IC Design หรือทางด้าน Microelectronics โดยเฉพาะนะครับตลอดจนมีโครงการ Hub of Talent นะครับสำหรับการออกแบบ Microelectronics นะที่เป็นสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับก็จะช่วยการผลักดันในส่วนของการสร้างบุคลากรและการสร้างงานวิจัยเชื่อมโยงกันนะครับให้มีความแข็งแกร่งขึ้นส่วนทางด้าน policy หรือด้านการส่งเสริมเนี่ยครับก็จะมีกลุ่มของทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ทางด้าน UI นะครับที่ให้การสนับสนุนส่วนนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ประเด็นที่เคยกล่าวไว้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยครับมีการผลิตในส่วนของอุตสาหกรรมที่อาจจะมี value add ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมต้นน้ำอื่นๆนะครับจะทำยังไงให้อุตสาหกรรมของไทยครับในส่วนของ Semiconductor เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันไปสู่ตัวที่มีมูลค่าเพิ่มสูงได้นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการตลาดบุคลากรนะครับทุนพ
ผู้ประกอบการและเทคโนโลยีตามหลักพื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ policy เนี่ยมันมีตัว support หรือตัวกระตุ้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Thailand 4.0 นะครับเรื่องของ Digital Economy ตัวแผนปฏิบัติการทางด้าน Smart Electronics นะครับรวมถึงนโยบาย EV นะครับตัวเหล่านี้มันช่วยกระตุ้นให้อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์มันเติบโตได้เพียงแต่ว่าเราต้องหาช่องทางเข้าไปจับเอาประโยชน์จากตรงนี้ให้ได้นะครับซึ่งสถานภาพของตลาดเมื่อเทียบกับตัวของมูลค่าการผลิตในไทยเนี่ยมันยังมีแก็บอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับประมาณ10,000 ล้านเหรียญนะครับจะทำยังไงครับว่าไอ้แก็บตัวเนี้ยจะสร้างให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเข้าไปจับตรงนี้ได้นะครับแต่พอมาดูในเรื่องของมูลค่าการส่งออกเนี่ยครับไทยเนี่ยมีภาวะขาดดุลเซมิคอนดักเตอร์ค่อนข้างตลอดอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว processor controller เนี่ยขาดดุลค่อนข้างมากเลยครับ amplifier เนี่ยจะเริ่มกลับมาเท่ากันแล้วส่วน memory เนี่ยก็จะมีเกินดุลอยู่บางช่วงนะครับแล้วก็อื่นๆก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีมูลค่าสูงนะครับแต่ว่าไทยก็ยังขาดดุลอยู่ซึ่งแก็บตรงนี้หากเราสามารถดึงเอามาให้เกิดการผลิตและสร้างมูลค่าตลาดในประเทศได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมของไทยนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือหากเราจะสร้างอุตสาหกรรมเข้มแข็งขึ้นแต่ในเรื่องของกำลังคนของเราเนี่ยเทรนด์มันเหมือนจะค่อนข้างมีปัญหาอันนี้ผมไปดึงข้อมูลมาจากทางด้านข้อมูลของกระทรวงอว.นะฮะแต่อาจจะเป็นข้อมูลที่อาจจะยังไม่ 100% มากแต่เห็นเทรนด์ว่าเด็กที่จบปริญญาตรีทางวิศวกรรมศาสตร์ในสาขาที่ประเมินว่าเกี่ยวข้องนะครับเทรนด์มันเริ่มเห็นว่าลดลงนะฮะป.โทนี่ก็อาจจะมีไม่ได้มากนักนะครับป.เอกก็ประมาณระดับ100 คนก็ลดลงเหมือนกันซึ่งหากเราต้องการส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยครับเราคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ reskill upskill คนที่มีอยู่เดิมให้มากขึ้นหรือสุดท้ายแล้วอาจจะต้องมองถึงเรื่องการดึงคนจากต่างประเทศเข้ามาแต่เราจะมีกำลังความสามารถแค่ไหนก็จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูมูลค่าการลงทุนนะครับทางตรงหรือ FDI นะครับเราเริ่มผงกหัวจากโควิดนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เข้ามาในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็น automotive and parts นะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับอาจจะเป็นมองว่าอาจจะเป็นเป้าหมายหลักเป้าหมายหนึ่งที่เราจะร่วมกันออกแบบวงจรรวมเข้าไปเซิร์ฟอุตสาหกรรมนี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าไปเจาะเขาได้ไหมหรือจะเข้าไปอย่างไรนะครับโดยหากดูประเทศที่เข้ามาลงทุนเริ่มเปลี่ยนโฉมไหมครับจากญี่ปุ่นปัจจุบันเป็นจีนแล้วจีนเป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่มีขนาดใหญ่หรือเป็นพวกมาชัวร์โนดเนี่ยค่อนข้างเยอะในตลาดโลกแล้วเราจะเข้ามาไปแท็บเอาตรงนี้ได้ไหมนะครับซึ่งอาจจะต้องอาศัยภาครัฐเนี่ยเข้ามาวางกลไกบางอย่างนะครับเพื่อที่ทำให้อุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยสามารถไปจับเอาโอกาสตรงนี้ได้อันนี้ก็เป็นภาพของโครงการต่างๆนะครับขอข้ามไปเลยนะครับอันนี้เป็น VLI ก็ให้ความสำคัญกับตัวของ Electronic Upstream นะฮะว่าเป็นเป้าหมายหลักที่ต้องผลักดันนะครับโดยขยายนะครับจากสิทธิประโยชน์เนี่ยสูงสุดเคยให้10 ปีนะครับปัจจุบันเป็น13 ปีนะครับทางด้าน IC Design สูงสุด8 ปีนะครับอันนี้เป็น point หนึ่งที่เราสังเกตดูนะครับว่าผลจากโควิด -19 แล้วก็ geopolitics นะครับมีการขยายการลงทุนทางด้านแฟบมี announcement ทางด้านการลงทุนแฟบในมาเลเซียสิงคโปร์แต่ไทยพูดถึง PCB พูดถึงประกอบอิเล็กทรอนิกส์เราจะทำยังไงให้เรามีข่าวเกี่ยวกับทางด้าน IC Design หรือแฟบได้บ้างนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไทยเนี่ยมันตกอยู่ในของความสามารถทางด้าน low to midแต่มาเลเซียเนี่ยเขาเริ่ม mid to high สิงคโปร์ high แล้วเราต้องขยายขีดความสามารถของเทคโนโลยีในประเทศเราเนี่ยให้มันสูงขึ้นให้ได้นะครับก็เลยมาจับมาที่มองมาที่การออกแบบวงจรรวมเนี่ยเป็นธุรกิจที่คาดว่าน่าจะมีความสามารถที่ไทยเนี่ยจะเข้าไปสู่วงจรที่มันสูงขึ้นได้นะครับโดยแต่ปัจจุบันเนี่ย
เรามีผู้ประกอบการทางด้านที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับทางด้านออกแบบวงจรรวมเนี่ยครับเพียง3รายจากการที่เราศึกษาดูนะครับกลุ่มแรกคือ Silicon Craft ที่มีนำเสนอไปเมื่อเช้านะครับที่2 Nishibo แต่เป็นลักษณะของ In-house นะครับที่3คือ Design Gateway อันนี้ก็จะเน้นเป็นเชิงของขาย IP นะครับมีแค่3รายและ3 Business Model ด้วยมันเหมือนยังขาดเราต้องทำยังไงครับให้เกิดกลุ่มตัวของผู้ประกอบการเนี่ยให้มากขึ้นเพื่อสร้าง Ecosystem นะครับของไทยเนี่ยให้มันเหมาะกับการยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมนะครับผมก็เลยลองกับทีมก็เลยลองไปหาข้อมูลทางด้านมูลค่าตลาดเกี่ยวกับทางด้าน IC Design ก็เลยดึงข้อมูลตลาด Fab Rate เข้ามานะครับว่าของไทยเนี่ยมีประมาณอยู่300 ล้านเหรียญสหรัฐ 2-300 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ของผู้ประกอบการ3รายเมื่อสักครู่แล้วการประมาณการเนี่ยมีอยู่แค่2กว่าหรือ1กว่าประมาณนี้ครับเห็นได้ว่ามันต่างกันเกือบ10 เท่าเลยนะครับระหว่างมูลค่าตลาดแล้วก็รายได้ที่ผู้ประกอบการไทยทั้ง3รายเนี่ยจับเข้ามาได้แสดงว่ามุมมองมุมหนึ่งเนี่ยมันคือมีโอกาสในไทยแหละจะทำยังไงให้เข้าไปจับโอกาสนี้ได้แต่มองมุมหนึ่งเนี่ยมันเหมือนไทยก็ยังล้าหลังจากการที่จะสร้างอุตสาหกรรมนี้อยู่อันนี้เป็นตัวอย่างของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์และเวียดนามเนี่ยเขาส่งเสริมอุตสาหกรรมยังไงไต้หวันเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาใช้ตัว SME เป็นตัวนำเขาสร้างอุตสาหกรรมสร้างผู้ประกอบการรายเล็กๆที่ขยายขีดความสามารถให้สูงขึ้นและแข่งขันในตลาดโลกได้ขณะที่สิงคโปร์เนี่ยเน้นสร้างคนเพื่อดึงดูดการลงทุนแล้วก็ไปแข่งขันได้เวียดนามเนี่ยอาจจะมาใหม่เขาอาจจะเน้นเรื่องของ FDI เป็นหลักรวมถึงจะเห็นได้ว่าเขาเริ่มมีข่าวไปทำตัวข้อตกลงเฉพาะกับบางประเทศเพื่อที่จะให้ซัพพอร์ตอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับทีนี้มาดูจำนวนแรงงานของไต้หวันซึ่งเป็นพี่ใหญ่ในอุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีประมาณ 300,000 คนอยู่ข้างใน 18% นะครับเป็น Researcher ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ด้าน IC Design ด้วยนี่ไต้หวันนะครับสิงคโปร์เนี่ยอาจจะหาข้อมูลไม่ได้ของเวียดนามนะครับปัจจุบันเหมือนตลาดเซมิคอนดักเตอร์เขาก็อาจจะไม่แตกต่างจากเรามากแต่เขามีถึงดีไซน์เอนจิเนียร์ประมาณ 5,000 คนปัจจุบันแต่ไทยมีคนในปัจจุบันนะครับผู้ประกอบการก็ตามนี้นะครับเห็นว่าก็ใกล้ๆเคียงกันมีไต้หวันเนี่ยมีดีไซน์ค่อนข้างเยอะอันนี้ขอเจาะเวียดนามเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับเขามีกลุ่มของ IC Design Community ค่อนข้างใหญ่นะครับมีการลงทุนหรือเข้าไปตั้ง IC Design Center จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมากเขาทำได้ยังไงครับแล้วเราควรทำยังไงที่จะเข้าไปดึงกลุ่มนี้ให้เข้ามาลงทุนและขยายร่วมกันพัฒนาความสามารถของบุคลากรในประเทศนะครับแต่แม้ว่าเขาจะดึงคนได้มากนะครับแต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือมันยังขาดความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมภายในอยู่นะครับและเขาแม้ว่าเขาจะมีวิศวกรกว่า 5,000 คนแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นกว่าปัจจุบันเขาเลยทำไงครับเขาเลยทำลักษณะของ Semiconductor Hub of Education คล้ายๆของไทยเลยนะครับแต่เป้าหมายเขาคืออะไรครับ 50,000 เอนจิเนียร์วิศวกร 50,000 คนภายในปี 2030 นะครับโดยที่ให้บริษัทSemiconductor นะครับของเวียดนามชั้นนำเนี่ยให้การซัพพอร์ตให้การวางเป้าหมายว่าจะสร้างถึง 15,000 คนนะครับแล้วก็จะให้ทุนการศึกษา300 ทุนเพื่อที่จะสร้างคนขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วเขาให้บริษัทเขาครับไป acquire บริษัทในอเมริกาเพื่อมองว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่จะดึงคนเข้ามาในอุตสาหกรรมของเขานะครับเห็นไหมครับมีหลายวิธีนะครับแต่ว่าไทยเราจะพร้อมทำแค่ไหนนี่ครับทีนี้เราก็ไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการมาครับแล้วก็ไปดูว่าประเด็นไหนที่เขาพูดถึงบ่อยๆประเด็นเป็นไหนที่เรารู้สึกว่ามันมี Impact ก็เลยจับมาทำเป็นชาร์ตนี้นะครับประเด็นหลักๆคือครับขาดบุคลากรนะครับขาดแคลนบุคลากรนี่เป็นสิ่งที่พูดถึงตลอดเวลาเลยครับอันที่2คืออะไรครับเขามองว่าถ้าจะทำ IC ครับจะผลิต IC เนี่ยควรจะผลิตอะไรจะสร้างความสามารถด้านไหนเขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มของ Analog IC หรือ Power IC เนี่ยประเทศไทยน่าจะทำได้นะครับต้องสร้างเพลเยอร์หรือพวกการทางด้าน IC Designer ให้มากขึ้นนะครับ
แล้วรวมถึงจะต้องมีโซลูชันเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศรับจ้างผลิตประเทศไทยอาจจะไม่ใช่คนที่คิดเองครับเขาจึงต้องการโซลูชันที่จะเข้าไปแก้ปัญหาอุตสาหกรรมนะครับตลอดจนภาครัฐจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่จะทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมีตลาดแล้วไปอยู่รอดได้ไม่ได้ไปเคว้งคว้างอยู่ครับภาครัฐต้องให้ตลาดจากแก่กลุ่มสตาร์ทอัพหรือเพลเยอร์รายใหม่ๆเนี่ยครับสุดท้ายที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการสร้างหับนะครับก็จะเป็นคล้ายๆหลายประเทศทั้งความร่วมมือให้สิทธิประโยชน์ในการดึงคนหากคนไม่พอจริงๆนะครับรวมถึงการขาดผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคและการตลาดประเด็นคือประเทศไทยเนี่ยยังขาดประสบการณ์ทางด้านธุรกิจ IC Design หรือธุรกิจทางด้านการผลิตวงจรรวมหากเราเล่นกันเองครับหาคนภายในกันเองมาทำเนี่ยมันยากที่จะอยู่รอดมันควรจะมีการหาคนที่เขาไปอยู่ในต่างประเทศนะครับที่มีคอนเนคชันเหมือนมอริชชางของ TMC ใช่ไหมฮะอยู่ต่างประเทศครับแล้วดึงเข้ามาบริหารธุรกิจในประเทศหรือรัฐหรืออย่างเช่น TSMC เนี่ยครับที่สปินออฟมาจาก E3 เนี่ยเขาสปินออฟได้เขาให้มอริชชางมาบริหารอันนี้ครับเขาดึงคนที่มีความสามารถเข้ามาบริหารธุรกิจที่เขามองว่าเป็นโอกาสในอนาคตธุรกิจเขาก็จะไปต่อได้อุตสาหกรรมเขาก็ไปต่อได้นะครับสุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่พวกการบางรายก็พูดว่าการทำ ICT Design เนี่ยมันก็อาจจะมีต้นทุนเนาะระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยอาจจะนานบางบอกว่าบางการพัฒนาทางด้านบางอย่างเช่นอนาล็อก IC เนี่ยบางรายบอกว่าใช้ถึง10 ปีที่จะสร้างดีไซเนอร์ที่จะออกแบบวงจรอนาล็อก IC เนี่ยได้อย่างครบวงจรในคนเดียวซึ่งการใช้เวลาคืนทุนนานเขาจึงยิ่งต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทุนนะครับหรือตลาดมากขึ้นอันนี้เป็นสวอตนะครับก็คล้ายๆจากภาพชาร์ตเมื่อกี้ครับอันนี้มาลงตารางสวอตให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับอุตสาหกรรมซิมิคอนดักเตอร์ไทยนะครับมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรนะครับแล้วจะโอกาสไปทางไหนมองที่โอกาสนะครับโอกาสของไทยเนี่ยเนื่องจากซิมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของตัวdevice ต่างๆนะครับแล้วก็การย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเนี่ยทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่ยานยนต์ของจีนที่เข้าลงทุนในไทยมากขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปจับเอาความต้องการเหล่านี้มาสร้างธุรกิจในประเทศนะครับสุดท้ายเรื่องของเริ่มมีผู้ประกอบการต้นปลายน้ำเนี่ยเข้ามาสนใจลงทุนทางด้าน IC Design มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านชิโบะใช่ไหมครับที่มีทั้งตัว Assembly แล้วก็มาทำ IC Design หรือแม้แต่ Analog Device นะครับที่มีการทำ Testing ก็เริ่มกลับมาส่งเสริมด้าน IC Design ในประเทศนะครับเราจึงควรผลักดันนะครับให้ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ครับลักษณะอย่างนี้ครับเข้ามาทำธุรกิจ IC Design มากขึ้นมันจะทำให้ตัว value chain เนี่ยมาเชื่อมกันได้คือคนต้องการใช้กับคนใช้กับคนผลิตคนเดียวกันมันจะยิ่งขยายตัวvalue chain ในอุตสาหกรรมให้มันเกิดขึ้นได้นะครับแต่อุปสรรคคืออะไรครับอุปสรรคก็คืออย่างแรกคือเวียดนามเริ่มขยายตัวอุตสาหกรรมเขาได้อย่างเข้มแข็งคนเขามีมากขึ้นนะครับอันที่2คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยมันรวดเร็วในการที่จะเข้าไปทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องคอยดูนิดนึงครับว่าอันไหนที่จะเหมาะสมกับประเทศกับธุรกิจนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองก็ยังเป็นประเด็นสำคัญนะครับต่อการตัดสินใจของมูลค่าการลงทุนมหาศาลนะครับอันนี้ก็เลยทำชาร์ตสรุปมากับทีมนะครับเห็นได้ว่าจะสรุปว่าตัวอุตสาหกรรมหรือ target นะครับของธุรกิจจะทำ IC Design หรือทางด้านซิมิคอนดักเตอร์ไทยเนี่ยอาจจะต้องมุ่งกับธุรกิจที่เรามีความสามารถทางอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หรือยานยนต์นะครับและภาคเศรษฐกิจหลักที่ไทยมีความโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอาหารเรื่องของท่องเที่ยวนะครับสุดท้ายแล้วก็จะมองถึงเรื่องแนวโน้มสำคัญในโลกนะครับว่าเขาคุยอะไรกันมันจะเป็นเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของ energy นะครับ IoT และ AI จะมองอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเรามองถึงเชิงของโอกาสในการสร้างระบบนิเวศให้มันครอบคลุมให้มันเข้มแข็งนะครับมีความพร้อมเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะต้องมามองที่ Analog หรือ Mixed Signal IC ไหมโดยเน้นกลุ่มทางด้าน RF Power นะครับที่อาจจะเป็นตัวชูโรงหรือสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมในไทยได้ง่ายเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมูลค่าการลงทุนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับระดับเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้สูงมากไม่ต้องแข่งขันกันมากเมื่อเทียบกับ Logic IC นะครับใช้เวลาการพัฒนาบุคลากรเนี่ยแม้ว่าอาจจะนานอยู่แต่มันแบ่ง
แบ่งช่วงของการออกแบบแบ่งช่วงงานเนี่ยให้มันกระจายไปกันได้นะครับคู่แข่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากนะครับแต่มีจีนขวางอยู่เราจะต้องลักษณะของการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรไหมหรือคุยกันไหมว่าแบ่งงานกันยังไงจากการที่เข้ามาลงทุนในไทยนะครับอาจจะแบ่งให้เราทำบ้างนะครับสุดท้ายความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมในประเทศมีสูงเนี่ยทำให้เกิดการกระจายความมั่งคั่งเกิดการกระจายเทคโนโลยีในไทยได้ง่ายกว่าที่เราจะไปเอาตัวทางด้านใช้กับเทคโนโลยีที่ไทยไม่ได้มีความเข้มแข็งเลยหรือไม่ได้มีอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งเลยนะครับอันนี้เป็นชาร์ตสุดท้ายนะครับที่เป็นข้อเสนอแนะนะครับจากทีมว่าเราควรให้การสนับสนุนเนี่ยในหลากหลายมิติไม่ใช่มองแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันแรกนะครับเราควรส่งเสริมผู้ประกอบการในกลุ่มของปลายน้ำที่อยู่ในกลุ่มนี้ครับให้มาเล่นในธุรกิจต้นน้ำคือ IC Design นะครับที่สองคือสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับคือสร้างกลุ่มสร้างคอมมูนิตี้ที่รวบรวมเอาบุคลากรต่างๆนะครับร่วมกันผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยนะครับเรื่องของการพัฒนากำลังคนนะครับเพื่อที่จะไปตอบต้นน้ำนะครับโดย IC Design Center เนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับโดยอาจจะมีทุนเนี่ยให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับที่3นะครับคือการดึงการลงทุน IC Design จากต่างประเทศนะครับเมื่อเช้าพาเนลเมื่อเช้าก็จะมีว่าจากผู้เป็นเครื่องมือสำหรับการออกแบบอะไรเงี้ยครับเข้ามาคุยกันค่อนข้างเยอะก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าไปคุยครับว่าเขาจะมาลงทุนในไทยได้ไหมรวมถึงการสร้างสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดเพลเยอร์ในประเทศให้มันมากขึ้นเพื่อให้แบบมันสภาพแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศเรามันดูตื่นตาตื่นใจครับดูมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับอันที่4คือโรดแมพการพัฒนาเนี่ยมันต้องมีทิศทางครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างพัฒนาเนี่ยมันทำให้บางครั้งเนี่ยมันกระจายกันจนหามูลค่ามันไม่เจอครับอาจจะต้องกำหนดทิศทางให้มันชัดเจนนะครับที่5คือมาตรการส่งเสริมอย่างที่บอกครับว่าตลาดเนี่ยในประเทศเนี่ยอาจจะมีคนบอกว่าธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์นะครับมันเป็น global มันกระจายได้ทำงานส่งตลาดข้างนอกได้แต่มูลค่าตลาดมันเข้าสู่ประเทศเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีมาตรการในการส่งเสริมการใช้ผลงานในประเทศนะครับหรือหากเรามีทางด้านฟลาวดี้หรือแฟบริเคชันในประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการเชิงของลูกค้าคอนเทนต์ไหมเพื่อที่จะทำให้อุตสาหกรรมมันอยู่รอดได้หรือมันพัฒนาได้อย่างยั่งยืนสุดท้ายแล้วตลาดภาครัฐเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าจะทำให้ตัวสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่จัดตั้งใหม่เนี่ยมีตลาดให้เล่นมีตลาดให้ขยายตัวนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะมีผลต่อผู้ประกอบการประเทศนะครับจะเป็นของยานยนต์นะครับconsumer product ตัวเกษตรและอาหารท่องเที่ยวและพลังงานครับที่ศึกษามามีเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณวัฒนยูจาก NSTDA ด้วยค่ะเรียกว่าเป็นการบรรยายนะคะที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่มีประโยชน์จริงๆค่ะ So I would like to take this time to recap and brief a little bit in English. The supply chain of the semiconductor industry consists of design, production, and inspection. And the market value of worldwide semiconductor is approximately $500,000 and in the future it's going to be like $1 million To define the use of IC mostly onto mobile and the customer product, and also analog IC is mostly onto automotive and industrial. Basically, all supply chain of this industry cannot be done in only one country. Most design are basically in Western, but the production are basically in Asia. If we would like to draw the investment in Thailand, we need a lot of subsidies from government. So that brings to the problem that we have a very slow growth of semiconductor industry comparing with the country around us. So we need to seriously focus on these issues. เอาละค่ะในช่วงถัดไปนะคะก็จะมีวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยกับเราค่ะ So next please join me in welcoming Mr. Kek Hok Chiang, AE Director of Cadence Design System, with the topic of more than more a world of heterogeneous integration and chiplets-based 3D architecture. So please join me in welcoming him. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
A very good morning to everybody. So I'm Quack from Cadence Design System. So thank you very much, first of all, to the organizers for inviting us to this symposium. So in this presentation, we are going to take a look at the various advanced packaging technologies and the required CAD2 flows, which currently supports our industry. So I think in recent years, there have been actually many new and exciting both hardware and software technologies. Using the example that most people will know, so we have like the generative AI. So this gives rise to ChatGPT, and also we have the latest development, which is the text-to-video generator Sora. And also for the hardware side, okay, so we have things like EV, electric vehicles. So we have IoT, 5G, 6G, communication. Okay, 6G is still being developed. And of course also like space-based applications like satellites that we use in the Starlink. So there actually exists a very pressing need to have yet more powerful chips because they form the backbone of the whole system. So of course we wouldn't have all these exciting new software and the hardware technologies if not for all the GPUs that are working very hard and running the background in data centers all over the world. So this is not only about IC chips and putting more and more transistors in it. It's also about the associated packaging. And if this has to evolve, so the tools also need to evolve in order to support new flows and new technologies. So this is what we are going to talk about today. So we will see the need on how we can have more sophisticated 3D chiplet-based design. Okay, so we're going to have a look at the following. So first we have the background trends and definitions of IC packaging. So then we'll look at some of the challenges in supporting the design and analysis of modern day advanced packaging. And next, okay, we'll have a look at the commercially available tools and design flows. And lastly, if time permits, we'll just have a quick look at some of the existing packaging flow, reference flows from different companies like TSMC and Samsung. Okay, so this slide, it shows us the heterogeneous integration, okay, the packaging technologies over the years. Okay, but before we go into the slide, so what does the heterogeneous integration itself even means? It's quite a big word. So basically, it simply means to get dissimilar chips of different functionality, you put them together, connect them using RDL layers, and then of course all the RDL layers are routed and everything is packaged using advanced techniques like all the wafer level packaging technologies. So if you look at the timeline from the 1990s all the way to 2022, okay, or rather to this year, from left to right. So we have MCM, okay, so it's in the 1990s, we have different chips, discrete components, we put them together, then they use a common substrate, whether it's ceramic or whether it's silicon or some organic material. So basically it's to form a system or subsystem, and then it was being used for a networking system. But it never really took off, because of the cost and because of limitation in the space and width of the entire system itself. So we have the SIP or the system in package. So this is actually quite a general term that it's in fact, to me it's so general that everything under the sun basically falls in it because everything is basically a system in a package. So to make a good comparison, so we can think of it, okay, we can contrast it with the SoC.
a system on chip. So system on chip, as most of you know, is about putting more and more blocks, cramming them together on a single die. So SIP is more of like multiple dies, you link them together, and then you package them together. So how do you link them together? We usually have an interposer. Right? So whether it's 2.5D, where the dies are placed in a planar fashion, or whether it's 3D, where they are vertically stacked. So one very good example of the SIP being used would be, of course, in the Apple Watch. So it has a very staggering 42 chips. So it was assembled by the ASE, Advanced Semiconductor Engineering. So of course, as most of you may most probably know, interposers basically provides three important, it fulfills three important roles. So to provide a mounting surface, to do the routing, and then also to connect the entire stack to the package substrate. Okay? And then of course you have all the TSV, the true silicon vias, to do all the die-to-die connecting. So from interposers, we actually have a next development, okay, the interconnect bridges. So you can think of this as something like a interposer on top of the interposer. So instead of doing all the routing in the RDL in the interposer, so we add additional dies to do part of the routing. Okay, so one example would be from Intel, the EMIB. So that's the embedded multi-die interconnect. Okay, so that was proposed in the 2008. And then of course subsequently for the packaging side, also we have many new exciting developments. So if we talk about packaging, basically we have like, think of it as three different kinds of distinct technology. So if you look at the conventional packaging, so we have a die on a wafer. So you cut it out and then you package it, you add the wire bonds, everything of course in it, and then you get a chip. Okay, so this basically means that you end up with a packaging that is larger than the die itself. Okay, so this is the first generation. Subsequently, we have the wafer level packaging. Okay, so where instead of cutting out the die first, okay, you apply the packaging, and then you have all the external contacts directly under the die. Okay, so this looks something like a flip chip, although it's not completely that way. Yeah, or you may sometimes know this as the fan-in WLP. Okay, but the problem, the limitation is that okay, you end up with a limited number of external contact points. So we have a further development, which is the fan-out WLP. So fan-out WLP, basically you take the die, you put it on a container, which is essentially another wafer. So, and then the connections from the die is fan out from the boundaries of it and connected to the connection points on the container itself, and hence the name fan out WLP. So this is one of the most advanced packaging available, and subsequently, of course, we also have the system on wafer, okay, which is again something very fantastic. Basically, all the components that is to be placed uses the wafer level technologies, and the final system is just performed by a single component mounting on a silicon substrate. So the latest actually has to do with the photonics field, the emerging field that a lot of people are interested in. So that's the co-packaged optics, or we call the CPO. Okay? So it's a very advanced heterogeneous integration of optics and silicon. Okay? So why is this necessary? So it's of course to address our next generation need for bandwidth and power challenges. Yeah. So this technique actually, this packaging actually has already been commercialized. So you can see it like in some of the Broadcom chips also. Yeah, so they do have these chips in the CPO package. Okay, so we have Moore's law.
So everybody knows Moore's law, which, just a quick recap, it predicts the doubling of transistors every 2 years. So this was put forward by the late Mr. Gordon Moore around like 1965. Okay? So over the years, we have seen actually a lot of very amazing developments in the MOS fabrication in order to sustain Moore's law. So of course, we started off with planar MOSFET. Okay? So this is something that most people would have already read about basically everywhere. Okay? So you have the gate simply resting, having a single point of contact with the channel. And then subsequently, for the smaller nodes, so notably for 20 nanometer and below, so we have the FinFET development, and also we have like the multiple patterning. So for FinFET, we have the raised source drain. So because the source drain is raised with respect to the gate, so we end up with the gate now having 3 points of contact with the channel. Okay, but this was again not enough. So right now for 5 nanometer, okay, most notably for 2 nanometer, so we have the new GAA, or what we call the gate all-around technology, which basically, to put it very simply, it cuts the fins into nano sheets. So that now you end up with a gate surrounding the channel, and hence the gate all-around name. So this gives better control of the transistors, and of course it enables all the foundries and design houses to further shrink all the semiconductor patterns. So we know right from the start, Moore's law will end someday. Okay, it's coming very soon. Okay, so we can try our best to continue to put more and more transistors in a single die. But there are other problems involved, non-technical challenge. For example, in 2012, we already know that the cost of transistors are rising. And then to continue to put more and more transistors on a single die would mean the die has to get bigger and bigger, and this leads to yield problem. So basically, it again drives up the cost. So actually, in a way, if you look at it from another point of view, so the end of the Moore's law is actually the beginning of the era of packaging. Okay, so in terms of the mindset influencing the next generation packaging, basically I think we have two schools of thoughts. So we have the OSAT companies, okay, such as the UTech, ASC, MCore, okay, so who commands a market value of actually a pretty large market value of $52 billion. So they provide third-party IC packaging and testing for not only foundries and also the fabless companies. So they start off with a more PCB-like and a board-oriented approach. But on the other hand, we also have the foundries who are very concerned with the PPA, the power, performance, and area. So for them, of course, they are the foundries. They see things more from a IC and a wafer's point of view. So the next level, next generation solution, if it is to come, it will actually requires the two groups to work together so that they can optimize the chip and the packaging together. Of course, there's a third group, the EDA vendors, so they have to work together with these two groups to make sure that they provide the tools to do the design. So one thing that has changed from the IC focus of advanced packaging are actually the flows. So if you look at the left side of this diagram, so we have the PCB-like flows where we have the wire bondings and the bond stacking technologies. But on the right, okay, so we have the IC-like flows which focuses more on the die itself, okay. So it integrates lots of different technologies together and pull together all the technologies that have been used over the years.
So in particular, advanced packaging and the advanced integration, it approaches like such as the wafer-on-wafer and the bumpless integration. So all these are the new things that are happening and that we need to take note of. So we talk about 3D integration, okay, but there's a packaging versus integration kind of discussion. Okay, so we can think of packaging-based 3D basically as back-end 3D and also the front-end 3D. So back-end 3D is more of like we have a micro bump, and then with timing sign-off for each of the die done separately. Okay, so each of the die is a system by itself, and then it's combined into a larger system, and then you end up with I/O buffers on each of the die, and you link them through the I/O buffers. So there's no typically no concurrent design in each of the die. Okay, so this is actually a common approach that has been taken for many years for memories and like CMOS sensors. For front-end 3D, okay, so the dies are typically bonded together, and then you don't have I/O buffers between the dies. So this means that you need actually to have concurrent design analysis, okay, all together as a system. Okay, so you need to have a timing-driven approach and STA, the static timing analysis, especially for digital design, to be done as a whole for the entire system. Because if you think about it, then now you have actually a Z-axis component because of the multiple dies. Maybe they are stacked vertically or horizontally, and then you got to take care of these additional components when you are trying to achieve timing closure for the entire system. So the next paradigm shift in packaging, okay, so that we can be on the path of true 3D IC design with a lot of dies stacked on top of each other, okay, requires all these different technologies to come together optimally. Okay? So this means that the signal distance have to be minimized, and any thermal issue caused by maybe like the stacking of the dies has to be analyzed and managed and resolved, of course, before the actual fabrication. Okay, because when you put a die on top of another die, either it acts as an insulator or it can act as a heat sink. So all these problems need to be detected. And again, it's not only a hardware challenge, so it also becomes a software challenge because the EDA vendor has to come up with tools to detect and to resolve the problem. So the challenges that we face, okay, are in terms of ecosystem, packaging, and also how the entire system, not only the individual dies, can be signed off. So one challenge to creating the tools to support all this manufacturing flow is that actually all these designs, when they come together with all the multiple dies and everything, it can actually get very huge. Okay, literally in terms of billions or maybe 100 billions of transistors. Okay, so not forgetting that when you have like even a small digital design of 1 million transistors, if you try to include all the parasitics, it can easily go to 10 million or 20 millions with all the RC parasitics. So we need not only a high capacity solution, but also the challenge is that to be able to gel, to merge all the different technologies. Because now we are not talking only about IC technology, there's also a need to have all the footprints
and all the packagings, all the different tech files for all these packaging needs to come together simultaneously with the IC tech files. So that's why this actually generates a very unique need. You need to have something that is high capacity, multi-domain, and multi-technology, okay, in order for the whole thing to work, okay, so that we have a common 3D IC system. And then if you look at this whole thing from a business point of view, okay, it's also very interesting. Okay, so right now, if you think about it, how do we actually, for most of the time, how do we actually make money from the chips? You package them, you sell them, also as individual chips. But how about like the chiplets that we're going to have? Okay, right now they are designed as part of a subsystem. But in future, how about if they can be sold just as it is? Okay, the chiplets without all the packaging. Okay, so after the design, okay, they are sold just as like the packaged chips. So this is also another challenge from a business point of view. But of course, it will not really, it will come in time when all the design methodologies for the chiplets have all been standardized and all the flows have all been smoothened. Okay, so we know that wafer level packaging allows integrations of the wafer fab, packaging, test, burn-in at the wafer level. So we need to stream in actually all these manufacturing process from silicon all the way to the customer shipment. Okay, so this makes up the packaging challenge. But right now we don't have a single industry standard method of the wafer packaging. Okay, so the design phase, during the design phase, because it involves the packaging, so the design tool that you may be familiar with in the usual IC environment now has an additional challenge. You need to be able to switch actually back and forth between the IC environment where you see the die and to the packaging environment where you see the package. Okay? So the switch has to be seamless. And in addition, the analysis and the management of the entire design needs to be done within a single platform so that the user doesn't feel too inconvenient when using it. Okay? So all these are the challenges associated with the packaging. In short, we need to transition to a more silicon-based packaging and also to develop all the necessary associated DRC and the LVS check, as well as like maybe new routing styles to accommodate the new technology. So for digital design, the integration and the challenges are actually particularly huge. Like what we talked about earlier on a few minutes ago, it's because of the stacking of the die. So a net which previously has blocks within the same die, same chip, now you have a Z-axis component where you may have, the net may span several dies. So how do you even achieve timing closure when you have such kind of scenario? So this is actually very important. So, and on top of that, how about thermal and stress issue because of the TSV connections for the different dies? So all these issues need to be taken into account and need to be resolved. Okay? So these are all the sign-off challenges. So let's have a more detailed look at some of the heterogeneous integration flow which Cadence offers on our major platforms of Virtuoso, Innovus, and Allegro. So here we have an overview of 3D IC design using the chiplets. Okay, so as I mentioned, it involves 3 platforms, Virtuoso for the custom IC, and then we have Innovus for digital P&R, and we have Allegro for PCB design.
And then on the left side, okay, you can see that the three platforms, they have to work together in order to realize the system level design, planning, implementation, and the analysis. Okay. So we have, at the top, we have the integrity system planner, or you may know it by another name, which is the Orbit IO. Okay. So it enables the entire system design process for assembly and floor planning, how you define the connectivity and how you optimize and handle the physical contact layers. It also allows you to do a full system connectivity visualization. And then you can explore how the changes will propagate and give a system-wide impact. Okay? So all this can be done using the Integrity System Planner. Of course, one important thing is it also helps the user achieve the very right balance of cross-substrate interconnect integration, of course, to optimize everything, to optimize the performance and the cost, as well as the manufacturability. So the design of each of the chip itself, it can be done, depending on whether it's a custom chip or digital chip, it can be done using Virtuoso, or it can be done using Innovus. And then the various kinds of analysis, like thermal, EMIR, or signal integrity. And so we do have tools like security voters and Celsius to do all these kinds of check. And of course, for the DRC LVS, we have Pegasus to do it. So we expand a little bit more on that later. So in fact, we also have a little known tool which allows you, a DFM tool, which allows you to model the CMP effect. Okay, so you know, understand that CMP, the mechanical polishing, is a part of the fabrication process. And then it results in uneven thickness of the metal conductors. So we do have a tool to model and simulate and to predict the effects because of the CMP imperfections. Okay, so on the digital side, okay, so we have the Integrity 3D IC platform. So it's a high capacity, a unified design and analysis platform. Okay, so that you can easily design multiple chiplets. So it's built on the infrastructure of Innovus, and then it allows the designers to plan and implement and analyze any kind of stacked die system for different kinds of packaging, whether it's 2.5D or whether it's 3D. Okay. So actually, Integrity 3D IC is the industry's first integrated system, an SoC level solution that enables the system analysis and the also as well as co-design together with the Virtuoso and the Allegro platform. So if you look at, now if you look at have some more detailed understanding of the chiplet design for custom IC. Okay, so we have to talk about the Virtuoso RF flow. Okay, so Virtuoso RF flow has a very unique environment. Most customers, they may know Virtuoso as a tool for analog IC design. Okay? So we are the leader in analog IC design, and a lot of customers tape out using Virtuoso. But Virtuoso also has a Virtuoso RF flow for chiplet design. And this Virtuoso RF flow environment allows the user to switch between the IC design environment and the packaging environment, okay, which uses our APD tool from Allegro. So users within Virtuoso, they can also execute different kinds of EM solver, electromagnetic solvers, such as EMX, Clarity, so they can generate an S parameter file, and then so that they can be used in the overall
system level simulation. So just a quick introduction on the different kinds of the EM solvers that are available for you to use within Virtuoso. So they are all actually housed under an EM assistant. So we have EMX. Okay, EMX is a planar solver. So for high frequency, high speed integrated IC. So we have different solvers, of course, to cater to the needs of different kinds of designs and devices. And then we have Axiom. So you spell it as AXIEM. So it uses what we call a method of moments, numerical method to do the calculation. Okay. So this is actually more suited like for passive structures, for transmission line and large planar antennas. And then we also have Clarity 3D solver. Okay. Clarity is very critical in designing the interconnects for PCBs and also for SOIC designs. So you can tackle very complex EM challenges for systems with applications like 5G and automotive. So for thermal analysis, okay, this is something interesting because it's gaining prominence during the sign-off stage for customers. So we have a tool called the Celsius thermal solver. So actually the industry's first complete electrothermal solution that performs co-simulation. Yeah. So it allows actually the full hierarchy of the electronic systems from chips, package, and box to have to be checked. And then the co-simulation also simulates all the interrelated EM effects. Yeah. So it can be used for both pre and post layout. So the Virtuoso RF environment actually is built on top of the layer XL connectivity-driven environment. So it means that all the commands that users are currently very familiar with, like all the gen from source and all the update components from next commands, they are available in the Virtuoso RF flow. It gives a familiar environment, even though you are designing chiplets, which is quite radically different from doing the design on a single die. And what is actually more fantastic is that if you were to actually use it, you will notice that now instead of restricting yourself to a single PDK, single technology from one foundry in the library manager, in the whole environment, you now actually will be able to see different technologies, different tech libraries within the same environment. So this itself is quite fantastic. Okay, let me try to explain why. So if we are doing chiplet design, it means that each of the chiplet may be a die from the same foundry, different foundries, and then we involve packaging. So naturally, all the information, all the tech layers, it cannot possibly come from one source. It comes from multiple sources. So the tool has to be capable. There has to be a way to handle this explosion of the tech information. So it means that if you're looking at like maybe 3 chiplets in your layout or your schematic, so you descend into them, okay, to get a better view or to do some editing. There has to be a way, okay, to be able to automatically switch between the tech information. So this is what the edit in concert is all about. Also, as you can see in the short video, so each of the different die layouts, okay, you start from an overall chiplet layout. And then you can actually open up each of the die layout in another separate tab in the layout editor itself. And the fantastic part is that when you look at the die layout, it does not, it is capable of using
the technology that is associated with. So it is a footprint, user footprint technology library. It is uses the tech library from another foundry. Okay, so naturally that will be opened up. Okay, so all the layers, all the constraint groups, everything will be there, ready for the user to use. So of course, when we design chiplets, similar to how we do it for the single die layout, so we need various kinds of debugging capabilities. Capabilities like probing a net. Okay, so you can see that the probing is also very seamless and very smooth. Yeah, same as how the user can use it for single die design. And for typical single die design, okay, normally, okay, the normal IC design you do, so we use the Qantas parasitic extractor to extract ILCK, your RC and your mutual, the conductance into an extracted view, okay, for post-layout simulation. So actually similarly, for system level layout extraction, okay, we can also rely on tools like EMX and Clarity, okay, and extract the parasitics and automatically back annotate them to the schematic for easier visualization. So for virtuoso users, you will know that the parasitic back annotation is one of our very famous strength of the analog flow. Okay, so here we have something called the Clarity 3D workbench. Okay, so the 3D workbench is actually part of what we call the Clarity 3D solver solution. Okay, so it's of course designed for EM and power electronics analysis and simulation. Okay, so it characterizes the coupling between ports, whether it's signal integrity, power integrity, or RF or microwave applications. So the 3D workbench, the interesting part is it also allows you to actually import mechanical structures. Okay. So mechanical structures such as cables, connectors, and you merge them with the PCB design. Okay. So this allows all the critical 3D structures to cross from the board to the connectors to be modeled and to be analyzed as one single structure. Okay, so actually here we have, this is supposed to be a video that shows the EM model extraction and the generation of the extracted view. Okay, but never mind because I don't have the mouse to actually play it. Okay, so let me just skip this. Oh, it looks like it was actually playing. Okay, never mind, let's skip this. Okay, so we talk very briefly about the last 5 minutes. Okay, thank you very much. Okay, so we talked very briefly about the integrity system planner earlier on. So it's a flexible tool. Okay, just a quick recap to enable different design methodologies for IC and package design. Okay, so the key thing to note is it manages both the physical and the logical relationships between the different devices. Okay, so together with APD and also Security, so it provides a very complete platform for the advanced packaging. So one thing to highlight is that in order to track the wire-borne connectivity, so it is actually also possible to use Pegasus to do it. So most customers will maybe know Pegasus as our tool for IC design, DRC, LVS, but yeah, they may be surprised to know that it's actually part of the flow to track the design rule correctness as well as the wire-borne connectivity on the Allegro platform.
So the system planner, as the name implies, is for top-level design management and optimization. Help you. Okay, so what does it actually manage and optimize? Okay, some of it includes like the stack vias, okay, stack of dice, and also the interface alignments, all the TSV positions. So in short, all your physical and your logical relationship between different devices, all your contact layers, all these needs to be carefully planned, and it can be done within the system planner. So how about the net list? Obviously, for all the tools, you need a net list in order for it to work. So the net list can be created or imported from pin mapping files, and also you can have assign very meaningful names, top-level names to the design, and then you manage them through the tool. So it makes the system planner environment very ideal for the system creation and the assembly. So one point I'd like to highlight here, okay, so here we have the Allegro X Advanced Package Designer, APD in short. Okay, so it has a very broad set of rules for you to work with on advanced substrates, and also it has very unique features like the on-the-fly library development and also true DFM checking. Okay, one point I'd like to highlight is that Allegro now actually has an Allegro X AI technology. So it's an application of the our Cadence AI generative platform. So what exactly does it do? It can actually automate the routing of critical nets as well as the component placements, power plane creation. So it's quite fantastic. Yeah, and customers are quite excited to try it. Okay, maybe let me, in the interest of time, let me just skip this. Okay, so we had a short introduction of the Integrity 3D IC platform earlier on, which uses Innovus. So just a quick recap, is a high capacity unified design and analysis platform. So just as I had explained earlier on, there's a lot of challenges for digital design using the chiplets, particularly because of the stacking of the dice. So the integrated environment also allows the user to do electrothermal checks and physical checks very, very easily. In fact, one unique capability of this 3D IC integrity platform is that the users can actually easily partition a 2D design into a 3D multi-tier design, okay, using the what we call a 3D mixed placer technology. So we have various supporting tools like Pegasus and Tempest for timing analysis, and then we also have voters for the EMR check. Okay, again, it's the first in the industry to use our generative AI technology to predict and to root cause and resolve automatically the IR drop issues, okay, early in the design phase. Okay, so one thing I'd like to highlight is what we call the DRA, Design Robustness Analysis. So normally when you do STA, it involves which we know as a static timing analysis. So it checks and gives you timing closure, let you know whether the chip is ready for tape out. But in this case, the DRA actually allows you to do aging-aware STA. So this is actually quite unique, and it works together with our Liberate characterization tool. Okay? So being able to do aging-aware STA has, of course, a lot of values because it allows you to predict the performance of the chip for years to come.
Okay, so finally, so just a few more slides remaining. So we have something called the ADK. So for IC design, we have PDK, process design kits for the schematic and the layout design. For chiplet design, because we need all the technologies to come together to combine all the different tech information, so we have something called the ADK, Assembly Design Kit. So basically, the idea is the same as a PDK, except that it contains not a single technology, also includes like the footprint libraries, the 3D bond wire profiles and all. So we have different reference flow, packaging reference flow from our customers. So here we are looking at the TSMC 3D fabric wafer level system integration flow. So you can see that it uses a variety of cadence tools, and then you have different kinds of technologies, integrated fan out, the CoWoS, the chip on wafer on substrate, but which basically gives design to give good performance, integration density, especially for like high bandwidth modules that are needed for the different applications. And then we also have a reference flow from Samsung. Okay, so Samsung has 3 advanced packaging solution. So it's basically the iCube S, iCube E, and the iCube X. So S is for the 2.5D package. Then the E is for the embedded silicon bridge. These are more for very dense routing. Okay? And then the X is more for 3D integration. So lastly, we have something similar from ASE. So again, they have their own unique flow, packaging flow, which uses a whole sweep of the cadence tool. So of course, their flow will also allow you to be able to optimize the entire design of the chiplet, not only in terms of the dies, but also in terms of the packaging and a whole system level kind of analysis and management. Okay, so I think this is my last slide. So Cadence is of course committed to supporting all our partners in the design of not only IC but also for chiplet and any emerging technologies. And we are very happy to answer your questions if you have any. So please feel free to let me know. Thanks very much. ขอเสียงปรบมือให้กับมิสเตอร์เค้กฮกเชียงด้วยค่ะ Thank you so much, Mr. Kek Hok Cheng, AE Director of Cadence Design System, for the topic of more than more, a world of heterogeneous integration and chiplet-based 3D architecture. เห็นได้เลยนะคะว่าความสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ค่ะมีมากจริงๆค่ะแล้วก็เรายังต้องการผู้เชี่ยวชาญนะคะสำหรับวงการนี้อีกมากมายเช่นกันค่ะผ่านไป2หัวข้อแล้วค่ะกับหัวข้อที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆในช่วงเช้านี้นะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวความน่าสนใจในช่วงบ่ายเนี่ยมีเวลาสำหรับคำถามไหมครับได้ค่ะได้ค่ะ we have some more questions so I think There's only one question. Okay คำถามเดียวMy name is Chutam Saragan from IMEC. So I have one question from your impressive presentation. So the level of integration is super huge, and I could see that after you combine several PDK together until the process of extraction. So the net list that we will get I suppose it must be very large, and it will be related to verification time if we would like to simulate the whole system. Could you comment on this, that how practical for the designer to be able to see the result of the simulation, everything together?
That is actually correct. Okay, so maybe let me just recap the question a little. So the question is essentially asking about the resource requirement for such a huge system level analysis and simulation. Yes, you made a very valid point in that even for a single die design, the resource requirement in terms of CPU, in terms of memory, in terms of speed of the CPU itself is already very, very huge. So how about for system level? Okay, for system level, we do have techniques to further reduce the resource requirement, even though I have to admit that, okay, it's very huge. So these days, we have workstations, and it's not uncommon to have 32 core, 64 core, or one to use like 1 tera of memory for at the final stage of validation. In fact, for example, for DRC itself, it's already common to have thousands of CPUs in the cloud to do all the execution and the checking. So back to your question, so how do we actually manage this? One way is to have a more optimum kind of the integration of the results from the different tools. Like for example, from like I mentioned from EMX, okay, we can generate a compact S parameter file and to use this file itself for the system-wide simulation. So instead of extracting using our usual Qantas parasitic tool, for maybe it might extract the SPF file, which will be very, very huge with a lot of components. I mentioned earlier on that even with a very rough estimate, even if you have say 1 million devices, you can end up with a 10 million total device count together with the RC. Okay, so with all this kind of optimization in the input for the system level analysis and simulation, so we can make the whole thing work. Yeah, and in fact, it's already working. Yeah, customers are using it. So for resource requirement, as long as you have like a reasonable server with to run it, I don't think that is a problem. We cannot expect to have sky-high resources for all the flow. That would be unrealistic. Yeah. Thanks a lot. Appreciate. ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำตอบด้วยนะคะ Thank you for your great answer, and if any of you have some more question too strictly on the agenda time, so I would like you guys to keep the question to ask Mr. Kek Hong Chiang later after the conference. ขอบคุณมากค่ะก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะดิฉันขอพักการประชุมสักครู่นะคะเชื่อว่าทุกท่านที่เข้าประชุมในวันนี้นะคะเข้าฟังสัมมนาในวันนี้เนี่ยน่าจะหิวแล้วนะคะเพราะว่านี่ก็ได้แก่เวลาสำหรับอาหารกลางวันของเราแล้วนะคะเดินออกไปด้านหน้าค่ะเราจะมีอาหารจัดเตรียมมาให้ทุกท่านนะคะสามารถรับประทานได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมากับการบรรยายในช่วงบ่ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะในเวลา 13:10 นาทีนะคะแล้วพบกันค่ะ so lunch box are prepared and provide for you in front of the room. You can go right there and take the menu that you prefer and enjoy the lunch time. Let's come back for another interesting topic on 1 and 10. So please be ready in this room on 1 and 10. Thank you very much and enjoy your lunch time. ขอบคุณค่ะ